Сейчас любит, что чего. Вообще диалоги о Турциях очевидно. Want voor ik geef wel wat je heel nog zo heel los kan is. Dus dat wordt je weer wat zijn. Zeg maar wel. Toen dit wel echt op weer begonnen. Soon Hawaii عطية مدى يصلاسيو ما برشلونة. Интересно. Masa na uliš, kad do izivcu nam osobu ulišta izvjesni tipu, što do izvjesni. Ламан هو Каринич هو يقدر هو الغيط Каринич بري это уже Дух бесчувствия отрицает. хакетер был, и что? Да, непробиваемый на Абуш, сколько я веду с ним диалог, нету никакой сунны пророка, есть только слово Аллаха больше. Мухаммад было просто писание, это аят таркидис лисон. То есть задача Мухаммеда была превозносить слово Аллаха и его писание, как бы. На Мухаммада возложена ясная передача откровения. Аят многие это цитируют. No, that's well, balance. Там все школа дуется, допустим, на каждый этот... Не. Мусор выкидывают. Никакие тафсиры, Как никакие тогда вот хадисы. хадис, вернее, аят мац дуасенду, в каких случаях дуасенду инзи? Там все вообще не подичнется. Не интересуются, не углубляются. Вот так, что бетонов вот вечно. Бахаса. Нормально, Кенте Букаранич. Не, Ибрахим, если ты следуешь Корану, ты следуешь Аллаху, так скажем. Но там в Коране же сказано, что помимо Писания, вот этим пророкам дана мудрость. Каким образом взять эту мудрость, поставить себе в Там пример сказано, только из сказок, хадисов. если вы следуете Аллаху, следуйте его посланнику, там сказано. Да. А посланник не делает от себя ничего, кроме того, что ему говорит Аллах, там сказано. Ну, помимо Писания, его же обучали, например, как нужно молиться, об этом даже в Коране не сказано. Там есть просто слово «восхваляйте меня». И если следовать посланнику, то только через эту сунну, хадисы, так скажем. Керанич, нормально, Кенте был все равно. Непробиваемый. Пока у них не появляется какой-то оддиб, который говорит, что он правильно может Коран. Ну, понимаешь, в том дело, что они не все называют других аками, мушриками, а сами они себя превозносят как истинно верующих. Садник на голову, он ибо. Мила? Садник был, а корыни плох, вот он не услышал. Экзаблатор. Ага. Реанимироваться Мадина Цуин, Азцахуют, Милора, Войскари, нейтральной площадки Чамовари, за что поделал. Чакана, Люся, Сермак, Чуаху. Да. И еще, и коронит его нахуй вошло, скажу, там, Да? он был дешевец опять. Да, Ничего себе. Хуалается, да, Азгейцен Рабадович мой, из надо яхен, мой рвачка. Сколько я там сижу, я слышу только Олшхаздаца. Тердбеч, Вепи, Хуабамба, Гулсучо. Вообще, если включать логику, следует логике, то Писание в рамках религиозности. Коронич. Нет, Коранич
Они пока терца отди Четвертый правильно. 20. Ну, да. Ну, и здесь принимать садок царь все равно обходить Да, да, услуг. принимают как раз таки. И те, ну-ка, отди воли, что сун не с расшифровки, то Каждый из бо. них для себя 200 отдых. холита, 200 холита, 200. Каждый из них Шэньшэн свои толкования как бы формирует. И думаю, ну, каждый Это чаще еще получается. толкование, и чем что есть. Пока там не появляется какой-то мудак, который говорит, ага, говорю самое правильное толкование. Ну, именно поэтому ты не поймешь, чему следует этот Хоп, человек. то Он Бог, просто да, глубже. видишь, 200 лет, а 10 раз я хочу тебе мысль донести, что я хочу сказать, Давай, 10 давай. раз ты меня перебил. Суюка ха, царнах боуле, то Бог, да, короче, санду, штук, совсем придумать, этот аят объясняет, а этот аят, как бы тафсир этого аята, вот этим аятом толкуется больше. Ши, إذا شيء أنت أخواتش وبرنتاش شيء вирт хадуэлит, что как бы устаз хыл, и все вот ту не понимание, оля, и что охватал, каждый что щен продолжая, вот и видишь ли, вечно цахул писаны. Ну, тогда, получается, в своей массе этих коренитов будет сложно понять, как бы, каждый чем так, что ты об этом думаешь, в общем. Э, Санчо, şu halat oynuyor там. Вот что Маршал думался, они выгадывает, да. Шуался. что лучше вот. Тут снова Раиф Телеграм. İbrahim, вот saat dersi сказал, Хазу. вот постоянно по группе чувак слушаю, вот чем вы помимо этого канала занимаетесь вообще? То это я, валла йоксун. Ну, куча на лету постоянно. Леркте хума юля. Ты видишь, по-разному. Ну, такое ощущение, что все живут на пособии. Просто это обалмешуч, да? Пособие. Хала واحد пособие عدوية والله так. Социальная поддержка увеличила из. Ишь, поддержка, ё. Ну, пособие это считается годовой на семью, которая поддержку делают, а мелочь двойной балла, Аллах отца так тысяч, короче, шерчу обеца, там 500 000, шерчу обеца, все равно семейной поддержки А еще. щи пособие, ха, üç alloy сега, вот с России и Европе aşağı sigara. Ага. İşte yıllıkta bol şey. Пособие без пенсии, шавьич, бузар хавьич. إذا هم ده تسقطنا شو تمام Ну سكاري да, вообще интересно. وداش وطاس خشكر وداس خشكر ترويتنوت تكبي يكشيش بنوق ده تسقطر إشادة جويتنوت دن داس خشكر حد يقش Нет, ты بخير поет سون تامو лучше, полностью إشكينوت بن тягар تامو хадоклы полностью Европе راست агоклы. كينوت بن экономик полностью на задницу вахаич الله ريس بودن Allah не гаваса, пособие хайс мечтаешь. وداير كارث ناخن زيادة حقيقة سندش يا سلام. ونحن يوروبي عاش وصو تاجر
بيهيوز Люди, الساجر понимаешь, شوب люди كي смехом. بوكس Вы делаете هو вопросы, يو друг. Allah'ın авой, как пособие он ханал, потому что из жизни авёкши. Allah'ın авазах он пособие ханал, го ахинс ауатарир бадардич, ахуду цагаш. Что пособие что аду алтиецу. Вот что пособие что а так хричи худу и что тут такого? Допустим, бусуб на дух, даже 99% сум будешь без не только ногти, без пособия, а будешь халак, без ايه ватес. بس بقول سكول كان هذا يشوف Солнце вызов на высу шо сет. وخيري داش توزي كويس يرقص هناك لسه كروس ونوي كروس وش تسبوا السنة عمش درقة بيقول يقول كروس وش ما كوي تحن قصة تحني داش هو تكادويس هيرضع دي وانا شوي هو إيه دي سا انتريسا يا شو Турецкий лицей Ючхазе, он Да, и что интересно, что турецкий лицей это еще букву от лицея Курасава переводишь. собеседник Ватсбо, да, представили ему взяться спектакль ситуацию и сын собеседник я не встречал его, да. Дикая куэца, хуюка уэцица, повистала унда. И всем работникам КГБ выйти, а сейчас ошибок берутся в Амстердамск, бля. Всем офицерам на выходе, да? Не, Курасава, здесь есть английский мат, ума бусул блин, вот параллельно курсы, а вообще очень далеч, гимнастика твой шваца, признаться, виртуа, лоша, сами дуешь. Настроение дико меняется, это, а мне уже добьют, она уже чувствует его, да, настроение. Параллельно, хилла дуешь. Танца хельчам параллельно, هم ده. Там факт яхтер стерду, но баш резу асер вулкан, да, ой, мичер учдался. هم ديكوز الينش وسيت So jetzt papst mich jetzt, ich gebe euch das so ein Interview, na doch gelesen. Герой России, герой России, вам это есть? 99 год собаки. 99 год, а до собаки еще. 14 год, мадасери. Не, Европе хабахкин баз, сами бахкин, Просто цыга интересно, как буду хайон. Шмаков того извоин вообще. Шмаков, ой, Шварц, понимаете? Это кто такой? Интересно, как буду хайон. Сам бот табем са деш цыга. Сам мух веш мух висинцуне. Сам бот табем деш нас киеч группе ахилчиз. Мо без. Сам бот табем са деш мада цыга сам бот сразу. Ну, Курасава, забуди, дел борзы, не догоняет. Курасава, и тум суга, шен сега ада гуол, признать мадиницу,
Tumso, оказывается, что да, спасаемый договор, вот, сунде, он не договор, что, хотя так целого эмоций. Was Ja, gaat meer de Bissenjar ideja Holle te dir? цыга. Bissenjar Holle dir, что интересно, и список турецкого лицея, дует, что ахылыш. Да. Офицер, что ваш мет халите, отсюда. Пропустить Мадина С, короче. И мать Гуч Дела, что там Алкаилин. Вообще, хэш, да, это же вообще цахех, теш, был. Это уж давно. Так Ирма, да? Ik zou wat, ik zou ooit gedaan worden door, dat is dus dat heel door. Water. Sel anguç derler. Sel anguç derler. Sel anguç derler. Да, он Ну, полностью делал. Начало было цыга. неверно. Деш тхиля юхсуд, я связь с Агисен Хельесе. Связь с Агисен Хельесе. Ютуля сам бот подеш. Момент, его упускаешь. Es Hausluş, esam, Hollanda Tumso Dago. И цунде ба чоқ тоушкан тхилчтер ду Tumso да, сиш Dago, что цуне дün, хото самбат, яша да садис я. Холланд Tumso Dago, а вот Tumso он почему-то харцавой знак, Холланд аз духи любой чина дойзодош, иш это курха бордос мой, курасавыч, о. Холланд аз любой чина убийство, дойзодош. Als je oosje, dat was hoe dat is. Dat is ja, miljoenen daar was. Курасан норя, что вообще не гвардия. Извините, а вы подозрение, это типа не стояли, да, типа сейчас, да, целого. И с собой, да? Хусит, и косовые папки, и зорги папки, сравните не если что дон, да? Ты кочах летла, и косово, чего мы вальцем пап поднять. Да, герой России, я мёхот уже, ничего себе. Вот Sunde baba. Ibra, Sunde baba, sempre botica, da. С пробросами их там бой изнери просто. Мы не знали подробностей, не знали. Да, войн цахулкаш герой России, шмадох кунда. Ше вот с России, ну, герой. И хуй тетер, там магнит там, да, сте от России, герой, что это агивать, да. Свет, говорю, крест всемогущий, Оля, моли царь. Крест юкря. Животворящий. А вот животворящий крест. Героя, да уж, ну. Вообще героя очень, здесь Мэгуэй. Меч и крест ешь, бо. Буду лакш и крест ешь, бо. Чё, российский крест ешь, бо, босо. Герой. Лач. Ой, цавай крест, штады чудо, из Марлурда церкви. Vai kрест мекшас, баца. Войники. Вы язычники крести, ба. Ой, цер крест дальча. Нормально, продох. Эше людей. О, до всего дух крест. Уже оригинально, цахулла. Да, Япония, закаеван дел крест нацер, и диез война, закаевни и наловни, да, крест. Да, и дуйте, шедек, изам дацте, шедек войга, крест дочь, что шедек, вот. Крест и шнолчик, давай я старуш.
بيحكي مبلغ إبراهيم إيه صح كمان بدي أشوف باتر كورسا تريو يود ما بدي أختار شنو بدل زي ده يسوي خلاص شو أنا تورتي وتورتي كده شبات يا وحمزة ما حمزة وش لا بلاد Да, مو خسبت Ибраим. وش بلاد مو برواش سورسا دي Hu paganeler, çün hu paganeler avuçu. إنكارلو إنكارلو Сасурсан колох. يتيانغو ما يختل Провал операции доложить пошел. ليجند سويري تيوان خرو راما هو زمان تدري هو زمان الدنيا Провал операции внедрения. هو أده إتسانيق أول وين نقوش موالدك Я ж давно еще не чуть-чуть чего бог, да, они там голосами даже похожи, или двойняшки получается, или чего. بدمنتالي وينك شيء قلت له وسواسي وقول حلو ولا قلت له عطي بطا بسدي الشبو شو اللي ديل بور تانغور إذا مور سيزيريا ده تانغور شو Del Boris Q boşa guatar al çuvoşluk. Bol bol kadiravin تانغور hum بعرف ol bordiyat taqiyat. يا إذا هو سيزيريا تانغور شو يمكن بطا بسدي الشتاء تانغور İş أول ما جرى iş loğa çuizi ta iştipa işte çuçiye çiştan dalo ati işte kadiravin hu ola ياخد إبراهيم هون مش hoş kadirav şu bu işte huma ta o. ياخد البولتان نه هو ديل بولتان مش الغائي بطا بسدي شيء روش عن سيفير شو عم بيو سوى مش سوى بور شاعت سبور سوى شيء توان بعد وجهين العيال ليش شيء تيجي سبور ما تموت كورساوس باهوس يوان بارس هو بيحكم بالديل بول حدا سيكي يدروش Hinter Herr Schmalkov, hinter hoş это iş bu вообще та ни в бога, ни в черта, ни в хрен, ни вообще та hinter отсюда что так есть. Духа буду я чел чёрта дух. بابا هو اشتغل ديال الله عنهم اخويا فيش نعبد дел бord ايش ماكو منو توزكس وقفنا شو يغويلين هو سنة كدير انهم عليش يخبات فيش بات سيجا تونغ شول سجن هم يجتاق دولة يعني حال يولش نسلطاق موكشو ليدر هو يتيو تندي يتاق إخش خسخي ترمداتي Etuna kıhiye tam beş kumlar kızlar işte. ده موكشو غيل يولش تاق إخدخش по-любому موكشو لريا ميزي أنك لرينا درخت قاعدك هو شو يوخ تعبرش تي يو قال حوصل يدور نش مبوش كدير وش مبوش بوش عشان دقيقة خمير قال يواش زي شي سبيكتاكل شو في المايات Сега издатель даже до журналист ватер до ана что мог швац ой алхвелек мог швац до ана что дезуя да веген извиняться модетельцем бюшен сразу. Да, uyarsan. Doğan işliyeler, короче,
Бог пал бушон эл. Тулта, короче. Ага. И Рамзан Ахматович, Вайцарша учет. Кыла из тачтар. Да, маршал доллара и сейчас, понимаете? И указ, да, маршал доллара и сейчас. И Кы Рамзан Ахматович, Ванька разбойник. И бата бабина очи, и тузик, да, это, милю, хую, что моя вообще, это, и догалак то, ну и вообще, вот, знаешь, аудалум смадис, вот, бата бецарли, ونادي خليب وخلاص انت ياتي نكتو دات وتعاون كان تعاون يقي О, Тузик проект. Представь, ич. Сейчас его ногче. Вот юка то шукте. انجليزي اسلام حلو سيجا عمينا يوسيجا فكرنا ليش طبعا قلت اسمع اشتردوك استختيروا اشتردوك Критики Кадырова, кадыровские власти, лично враг Кадырова, бог штат. Ищет раскрутить, и волк. Действительно, уже вот на Западе, короче, так Кадыров, какой-то проблема, что чеченцы, Кадыров между собой не могут, короче, там и наладить. чуть что кусты гайт хари да ибрам так рейсер ворсо иза гайт хари Массу мягкаш, чудес. Представь, что критики Кадырова, он целича, говорят, хороший русский, что вообще интервью целует полностью, так правда. Критики Кадыровой, чеченские власти, лично враг Кадыровой, что или Даудов там, или там, ну, шпуцеля, Демилханов, короче, они такие, они вот это сделали там, преследуют, на бутылку сажают, туда-сюда. И штаб дуется, хотят, тебя не хотят, хорошие русские вообще. Нету тебя. или личный враг Кадырова Янгулбаев Да, или вахабит, давайте. судья Вахабит, давайте. удостоверение за подписью Вахабит, Путина давайте. اشتغلت عليه خاري да Да, если ты не вахабит, то все. А тем более сейчас, который антитеррор появился, который вообще вахабит не признает. Так, это вообще нет такого, не слышали, не знаю. Нету, вообще нету такого. Нету. Чеченцы это вахабит. Им сейчас некогда. Сейчас они готовятся к выборам в следующем году. Главы и парламента. Если ИГИЛ, Ишмаэль, Хаюичуй, тоже хорошие русские, вообще не видят. Не, такого вообще нету. Какой ИГИЛ? Да, это американцы какие-то, не знаем. Было, теперь нету уже ИГИЛа, все. Прошел. Я тут подозреваю, что технично, что итоги, как бы на вахабит ставку, я что он дамек что-то, что же по-русски вахабит, да? Поэтому вот, тут интересные такие вещи происходят. Кстати, турецкий лицеец все-таки из Алгицу. Тумсос на يعني духа شوف бодрится. لقوي Да, Тумсос на духа бодрится. Забран, вот я понять из Курса шагучу, вот у нас работа хучу арх. Забран шагсиган, дяш умец, ангин бойца дяш шагсиган, чем Тумсу генер элдаца.
Короче, это что там, Лебикел, молочный нуксер, турецкий лицей, подозрительно, да. Турецкий, Турция находится лицей. Она чеченский лицей, российский. Говорится, Джамбок свой, то открытие. Ну и турецкий лицей Олтину, асамсиал хитир курасау, и Милорчик, а спонсор был, педагожик, а тут Джамбокс. Турку бар бов, ну чего? Джамбокса открытие. И ламан го, и тут аздегвацер хитса, хелло, и тенгора, вора. Всех арвал хацун, неудобный вопрос задать, не должен проблем, а он хацун очень. И пособие с душу бяхагвацер хитса, тут аздег. И дуккан моей, смаку защищать вяж, мауи, ще не уиша признать, здесь даст бо. Да, туда что загайтос. Нет, серьезно, Оля, что он убрал бы пособие, чи синза, чи гумадяш, да, дышу, такое чувство, что все на пособиях сидите, бога. Я рацун за и докасан, и балаху, и нахбать, камом тебе наца внедряться, да, соусы больше будешь. Турция снабжение юбал, сигар, хакмеш, сигар бубакцу. И прямой Россия, Хельч, ауслуш. Прямой Россия, и снабжение Хельча, сразу будешь дерма, дари. Прямой хилли шол штати, ще Марда die забыться, ще йол всадник международного терроризма, и что такую антикушью, отметите, что в этой всей среде, чтобы еще за чеченским международным исламским стоять, из-за чего опасно, доцент. Он через 10-20 тысяч этих всяких разворотов, оборотов и что теперь. Да, через проклад. Да. Если так подумать, цугена чолы ханюки ночи чай вода бич напряженных ларсонов нер этунч воздух волна там без джип шла мецнах сон лично дух даг бог кан вы люцаш чуахази узос я мне вордас кан вы люцаш дух на борт ночи чуах. Короче, а тут турецкий лицей, видишь? Так, это как получается, ну, мискнахан вода целая, сам, короче, да, свой юрта, цацкама делает, там делать ух моделей. И ЦАДО, а вот лицей делают, вот, что подозрительно, да, Összem csóval a licski csasa. Сам Бух объясните, точно, юридические, цехуерти, когда мы говорим, киги, Hadi uyuyorsun, sürekli uyuyorsun. Bu şu hayat geçen информация, видите? Алсиш, это был. Информация решена, Хаел, Джамбокс, Хаел, Шишуни, старый, в 2011, даже 12 год, дари. Джамбокс открывать еще лицей. И Кенегю, знание, Кенегю, 99-й год, Абар, Курасаус. Сухан, пацаны шбуш, 14 лет, когда начал. И тут даже кто, но уксун, 나오는 거. Összem Хазирян, licski csasa. Никитин чувал, вырезом вырваться. Ну, Тузик все равно лучше там, как бы на него все-таки все ставили. И Шмаков его там поднатаскал в свое время. Да, там 1000 лошадей между ног бог. Там и в порнушках офицерши тоже там поднатаскали. Пятигорский там в Москве. Тузика с братом.
Если во всем этом уравнении еще и, ну, и там стопудово молю, еще европейские проститутки идут свою как бы в связке больше. Всем офицерам на выход, Эльчку, шагой приял, бевисервать оставший наш бац. Команд лахцер. Всем офицерам на выход, Эльчак. Скинула час, а? Сумнаве, человек 10 останется максимум. Просто шею идеализацию, чтоб с европейских стран, что нежно, как бы абсолютно реакции, вот, что и борись с этим. Да, проститутка тоже, что замешанная дочь, дочери. Ну, Allah знает, просто шариатский судья был Нитер Молват, Басхан, Муслим. Хорошо. Вот, Тузики в 80-х годах против советской власти чували Бош, моя земля. Википедия, чувак. Ну, безумно. Охвал ваcis, да, варцу, скорее всего, да, голову, я видел. Эфир, я да, угол, Казахстан твой, Да, варцу, и чувак Шварцхан яхан, царенчул ятах, потом женился, поэтому в возрасте хочешь редукция, да, всего слов. Старший брат Бог Википедия, чувак, я знаю. Я Бог Хаза Солнце, старший брат. Приехал в отель, я знаю, свобода. Это антисоветская деятельность. И то Шадович было, Санчо Шадович, есть Казахстан, да, варбу, юх, Казахстан, Казахстан, да, что, сейчас я лон, все, Харам, Морок Якар, еще как, Лапая Мари, да, Бог, есть из-за Яхашен Бак, да, да. Он 18. Атеист, Аллах, да. هيز بقى وصل بريكاز هذا ينقضوا ودان كده ده يحاولوا يروحوا وش يعني ساعة وقت ده Нет, он просто Вошвац, Германия ул. Воша Киев Чадяган, дилер Шиечул. Это тоже понял так, въехал, что там сейчас из-за него возьмут цель, да. Курасави, что совен, ваш сын, ваш сон, ваш умелу, шичвала. Сокурсник, ладно. Про гроші. Цікаво, а може, ви? Скорее всего, именно. Пробросить по исламу. Пробросы по атеизму, то представь, подростки, атеист, хаоры, куча атеисту, все туда-сюда, башта, умшедуйте. Юх, короче, хаусин, атеист, бушен зерст, баша, уж атеист, безбожник, бушен баш. Уже, что, 6 лет через своих создавать, что за видимости. И спектакль, знаете. Потом, да, чтобы потом говнецом уж модерна накидывать. Да. И То ты есть представь, вот с вот этим вот лицемерием, как вот в этой всей системе, которая до того подлая, вот какое будущее будет или что, если это вот так какие-то планы еще строить, какую-то перспективу видеть, как бы в целом для народа, что пухердуху, значит. Вот такой даже
группа, где-то, когда инакомыслие, свободно, короче, выражение мысли, были сразу, на корню переходят чеши, и что задавить, что по перспективе, что вообще ожидать вот в такой системе. أنا شغلش مساجي دela إبراهيم إشت دائم إذا قاعد أصلا وزغاسقشن بوغبش يقومن دعل بوغبش بالنخبات حلقة دين أولش أشورس دون دela تبات سبتر بدوخ شتو بوغتان دون إتخنها جغار سارشت غوخر دو تيان دو وينو قادا سالت دقال ديز ديتا صدق شعريز غلير صدلا تيتا إنش نرمال نخر دقة على تمن نو إنخ صوت باس تغنا هنز حلق حمود أوشتو هنز سو غاس قشن أغز وار دحرة تجيم حلق إنشنات صدا نانا وينخشي ويتير دا غردات دا نخ بليتر بي أرسابل شوبل تن أغز وان ورسو سون إقاچش إتس دبغانشير تير بيرشتو قدا إشي بليتي غاز كحياش تان إخوتن مو بيربو بوخ إشتا اشترجع دا نادرك سيهم دوي تار أني أوردون أرمي خلچان خاردوق دوي تار قدينو ما دات نو تسير ديش دينهم هوان شي ديش أتصل خلق إزل يالين مو ميجتي مو ديتسلو يو وين خيردو دا تاتس هو شا يتوان بال وين تحينزي الخير لا دوش سون جنير سون جيمور سون اتسع جنير سون اتسع خزير زوقا خلو تشول ديك ديتا هو شول تشو مو بوتي بوخ ولا هينزي تسقيت خسر تاق بروست قطع اشت اويل هوتسيتي تسولي خيت تاع اجلا هو انت كابيكلشو كوستش كولكو داك شو حلقه ابو قاره مصو ويتشور ريسورشات لو بوي ميل سغاسون اسميتر بوح كرينا جلادون تعما بيات إذا يدين دعوشو نفت خلال دعوشتو إيش ديك عشبو تربيش بيك ديك عشبو هو شيء كم كلاقو السنسان شيء إيلادات شيء اتقوم دول هما تنميخ كدات أو تسان عدل شيء تسان سمع نقلهم غيرش عنا بسنشة شيء بلتشي إيشي هو ساردير شيء مكش تحقل دعمو خوتي أولي برس مش تسقيتسو ديو دع تسقيت تسألك تسقيتسو تار مو وقدم شتوتيش سيدع أولوس بس أولاي أولكسك ديلا سيرنو ليربوش بخسينش نون وسي شاريو جوغ بوتي وجنا خولي وش سي شاريو غولي خلترلوش بو بوشتات سنة خو تاريو جوغ بو تاريو غولي بو خدو هردمونا بوشك سكرشا حيز دو أسيهم دوي مو يريو يامرتو تسيل أدمشن حيث قويتك على رواقا ورتد أولي دات إشت إذا دقمدايد سوندات أشيك مزرت زمالا سوند الشيء وينا راز الشيء أدم إش سيتواتي نو أساسا على تاج إش سيتواتي اشتربوك ديال الشيء حقيقة ثاني عدوتنا سيقدلوك ألا دعون ترول داسا السيما يواج أوشم خبرش مديس نيدون يودونا ديلا السيتواتي هو دي سغاسون وندا سوسن أولى حلقه وإذا شيئة سأولى روشن شيء شيئة سأولى روشن سونخات شال تيوين شديد عندو شكيرة بالغلطن تنغين عن المال حلقة دوتخو يوراستا لغاسق تشبهكن خانشن شيت سوي بيروت أمبوي دابيوش دابيلا اشتتواتا نتنا أتمسفيري حلقة وطلعتا تاني به نشا لا تقتر بوغتو شا قدر يسهو شوشا أتصبالا أتحبيش دبر ولنا دات تاني تحسيسي وكتادو يا يفيدا ولا سرقة ولا ترازم واني ولا تار تاني تير يحين الشادك عشيو زشوت ناشر ريسورس وداجة ويدا جنرال شخولش مصو أول داتان بديهم هو الشوك شندوي فينانسوي ماتريالي مصو أول وين وشرب خولشو إما قامك تعمو بيتوش القيت قصون يوك تعكور قبرش ديتا غير تقشدات إيش تشوبا يدوتر مدات شخصا والنقش جنتا قيتشو دون يلا غلق من يلدوي دون
شاسن أدم دقار أولي شل خرّا تقيتشي ديل ده تقيت إذا مشات اللي وقت مجينا سوني زي بيت مثلا سوني وقت دوش مشان شو حاجة ديكي يوتن وقوي يكور نيس بيحته استوى بلا دقيقة أني لون بروستا وقت يرقى جينشن ديل مدوقم ده هينت أوليوس ديل جغارس إيش إسخنا إيش دري نتغن أوليش ديل خليل إيش عيش يوم شالدات إيش تعسى يا غديري هرتغن هرم شوق إيش ليل شو يقول دات تعم دعوة تدوت ألا لسكرتشا إبراهيم حيزوش فرنسا ونخوردتي ومتقم دو قدام ونال وي شيك إحنا أولي شوات ليش يقومنا أولي شي برستس عم خيل شانسن زكايا إتا نما برات نو مسلمانين إتا شماكو ما برات إسنا شقيمة إتا قوتشالر ستآت قيد إش برست فود مش تتعاصن تعاصن هو يردو ليش بيحكم بلش إما تسنان سديسن قطع دوش عليه دوش ستكي وسكبلني شو أرمى خلص بوشا بقيناش أرمى وجنا سو سيرجان تو وجنا ديل ده سو سيرجان مسوان سو كنت سوان خايش بس راس كنت إيوان تون حلقة أشي توتسدش ما سيرشي خرقت شو تخبجلي شو سانت إيوانا برابرش خليلي ليتنانت خليلي كابتن خليلي بي وقت تشو تلفزيون شو تسيل اتروت داسا سو خد يول شو سو توان سلا سونا سو صار مارش свободно خلي دات اتساعدوي تان اتشوتش جيلات اللي اشتا خلق قدم دويتا سياس بوش سيغزلو خيو تا بيحكوا نعدو تشي تشعش مغزودري ودينا نوي وينينا نوي سيرنا نوي خلق بردات دي تلوكسون باستالين هاوي عندنا منات غاس جالي شحادة كن دون جيرش يتا ويش واغوش دعوكش نوقع ليش وقزل برستم دقم مدو سون هرت ما صغيرتركشن بعد قال اتصل عودون دوغاسن نو نيغ محك ارينت واقوس دعوكش مو وقع ما هجرجر يرتخل اتيرت شخمت برات كلل مدو بيرش دودادين إذا دق ما يوصل عشان بيرش أتصل كل هذا ورتن تحبول نخشى وير ولا داس دلاش صدق تقوى تويش يحمد وارم ديلخ بوشة ديلخ تيشفل هو يحيى تور دادعل وير وق بوش ديل بالنخ هرمش كلاريا أتغن تند أول تحبول شار بوش هرمش تانت إخت هويش خل فرست زريو موزجا يقع تامشن تقية شدات وانا هركوت ودم وانا الدات أتصل بيو غاز كده توش تعدايلهم شيش دون تبوشان تبوش في بوش دون انت شوت ارمى خلص حلقي ما بيصير صار وانت الحين قزل حيواش ما يقدا نو ما دو جيري نوس كس مو بارك توني كده توني استرال تشينس بارتيان كده اي يومش ديل دا تقيتس просто تقيتس بيحكم بيلاش ويليش يصير أبو جرف ما جو دخيت вообще вообще последний резко гол туда бичет био багли и кучу алете цахут сом то дейтне أبو جرافات وغوش خشتوال شتيشتلا سيجيزنا الدنيا جاكش خينا دحر ما خيزل صن أتصل بيو خبرش دوش سامتق تقلق تأخذ مداتر صوني لسه فانتا دقدي أنا مداتر صون إشت يوم جدات إشت أوزلو تحني خلايات ديل دا ما بيو بقلش تخليري خلام اللي في دي ساعة شو بستادين اشتقاتشا قيسوا حونت آخذ دات أتصل بيو خمشتوش متهمش الأب مش خلا ودينا جادون شتجي بوخش دونا خشيا أراوي روقي بسليت ودون أطل بيخمشيتن ما نقوي روقي يتنق حلي تسجشت يتنق حلي دعوة دوك أتصنو دعوة تسهر يتنق حلي دعوة شوي سون أكيد تلا تسي تنق مبرها
нормально. Ой, хастагош. Бауахтаха. Киечана и пелкшош чуош кандердала. Удайстышын хасиечао. إيغاسقي حلقة وحلقة إجنات زود أعمال يولش إشت مثلا قش برشلش إشت زود أعمال يولش تناخبر إشتات أق نو موت دو زود أعمال يولش بالناغة ويت حلقة دو بيشة أتر ليلش كنت نو مدوغي نشن خلق أرمع وزرس متدخل بريتش دولش ما بيجي عودتجي إنستغنى بنيادش كا إيه درقة أول جموعة يجي مكانك ما ويت أنا دليل شو كدوي هورتال دات كابيتان تكابيتان برا بارشيك نمرب تيرتا زواني وحلا بوشتك قدم در يميل ولا أحسن تاني نراوني قمي دورق يتاك تنزواني إنه شو ويتصحى دقو ناخ بقدون هي باركشن جنفسه صدحه دقيقة دينوشكا يتعنوخشي كان توري دون تم جنرالوت ايوان جنرالوت ايوان لبو في حوا مقردون اوقي داسا بوش Просто inierten och ich mycket stoka box ätas madina sta som khamata dhul dino madrush aynu chdawa sawa ich mycket stoka da sa box وين mycket stoba skand så в общем цех валих то элчина ишта дырqi yo khamza ma yalla غاسقي بير شتاتن دوش خدا تانو تام olşunuz غاسقي بير شتات tar khatter doq süg Milvara Burikin box version Uralsk okrug Krajolš, general major Burikin. Så då часто чувствую, så sög حول على علاقته هجوند علاقته هجوند علاقته box stat raske تعبل سخا سون باسط يوان خش خردوقا så je söker kan уже اخريدات on och ترمايون قتامات كاتنا سبيتالنا söker خلاص تحت يقصى يشتغلق انستوتسير söker مدار hon hula باخسك حلبو جلاني شاقوتشو любойна геабо ё хоарсо испытывать вешхыл сун хацаха ну сусай нохчалар тер дахэ чук эдрас кшупа хайно галан бо аста хол хайш асо иш таканто асало дхро чуечи شو خاطر اشتني وشعال هرشي لابس كعوان اتشلان بسكير حوايته اوقس ديك دو شوايتون ولا حوايت سوسوني سرنو لارر صار ويد ميلج اوغلار خايش طبعا وي حتى يحيوغ شو بيش ودتو اتخوتيج او حزخوتيج نو دوكسوني دات سچور ديش خلچي نو دوسوني ارا چو قيچو ديش خلچي نو دوسوني اشتغل ديش مدات روي وتا چو دونال دول ناقينا دوش كنتي مدايويتو تربيرش قلدرش خلقيتسون سينا قولا باخشنس ويلشنس Samom Haazon, das, i måste our podly, das, måste urga, hos ju, chaka dilwa, hos pixaker. Detta var roligt, ha. Chest, så visst, han, tagal, worship, ju, takam, khillen. Si, tam, shoot, das, vet jag. Si, tama, ju, chum, om badak det, va, du. Тут все приход, яйцо, сосис, бокс, сосис. Такое дешево. Ado Ibrahim, si nichado, da, okay, si podli, chest, so vis, понятие, я жалки, я бус, я не умняюсь, вообще умаюсь, бесхребетный, умеешь, сидишь, умеешь. ويبقى قيت دوش الحلقه ديالوش اصبح انا حيز وشي ورا اشتخت ديش ودا قير تقير ربا اوتسو سيتواتي قير شاباسو نو يحد عيا ليش يا ترق ايش كانت درك حلقه ايش حلقه ключевое دوش دات يحد عيا ليش يا ترق ни в коем случае датчи ну когда عيا ليش يا ترق شي بارتو قيرش ولا كان تعوارين دقالة دال قشتلت Orşa, hadi veriyor. Orş, kıyık üyeş bat,
Dagdeen dat saqir mas serifis khiyaj wallahi or shash hoş mulş bodat kuch bo shash bilachwash bat mulş bo isha yol izir dagda da hüş rato metahu onda gavot sabdat eta وين يقي واحد قدرت نقمي سلاش بقول ايش تعوض قضاء Да, гуш сон простой. Тяхен ойле вайм ладно дон. Мы тяхе мы береш модо фудеш. Ин собол пачалка шелалеш. شي ما تصلح يوبش قيح يوبش بتشالقين تيجي حوي ناس تيجي حوار سوق قوف شو سموح كبرجن بو هو غير لات بقول حل دوشتو نفط ده صغير لقور عجبة صغير سسن محكا نوع دقيهم مشتات خلغيت قدون ويون سقيتي أولي اتسوي قان ولا تعبسو قان ولا تعبسو نو يشتودو نو تحين ميس أسين زودو دوتشين قدون ديست 20 ربلي حاجة تصدون سيلس مخكن يا مرتخل تانسا غوبو بتسونك مو بيربو أصدون يدمش قلدالي نا بروتش نستلت بوسين ميلجنك دعالغيش وصدون سين تسجنك دوش وات تأديش وات سين جنك بيت دوت كأزيق دلا إذا أوش عشوق صدون أيغين خليج أيغين بوق أصدون فايدين خليت غير شوق هو إناغا واتسون هو أس حلقة ليش دو تعد ملور 200,000 евро баттадош. Из 1,5 миллиона вой раски ахчне дак чмохули батта представь доя мелтук ахштой вой цай мот бечбек цбечбек физел шна عليه швол шна матадо отцал ахч 1,5 миллиона каждый месяц. Инди да ойлан лачтошин имаждик. İşte yumuş güç yölsen şamaz su ağırsan gagin idirgi yoğumudat تتبوتر دوغيا لسه جديش من شواتسا ثاني قاحيزن ويقوشنسا نصون خالا عرشا دقي قدسون خما تخار دا قاسي هوت اوشتو سيناغي دا أصبو وعيغينا بيزنس خلط سيردون كان كريتنا لبو ماجيك جواش بيزنس تقتقاون حقو الشيك لا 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 بوخشة пойду я или не пойду, не ваше дело, бо. يمشي كذا يشخلق تسوي شو بوصل دابوقس وعيري نشن وعيروش تشن ويديك موحكبو ويموحك يغبرزو ومش داديز ويتحين تيجان سنرو ليلر ديتا تجيم سولاقي ولا استكلر احمداتي دون ايش سيتواتي قاعد دون اي متبتشاك بوس سوسش شدغلا سلام شو ديزي خوش داس شو دتو شو قصوت زوج لي احمد تدول شو لي يحيى شجع لتعامى يا عادة المدى الشجع حوش قنا الشجر مثل ويتش طبعا علي ليش ما يوم بيتش يغاس قيد عيل اللي هو مشياتش نتاش متاش اتار خيول ما يش وي خيول ما ياتش تو وي تشربا اسم ايش دونه قابا قوش عش مدى وي اما والله تدي حال دولك ودي دوش شو مش بعندوش شنو مشاش مجوخي تادون شحو حيزودا حيبيش مجوخي تون سيل $1,000,000 نختش الله دقيقة ولايا يغيالا ما نخشي محكم ماش باغ بتا إيش ويل دق بات قيتا حية سعدات اللي توش بات لتويش بات دون إستونش بات ويك إزيك تغلع ويل دق بات قنا إيش مبودون شداق أسن أش ويتمش بجنا ومخوع ما بيلنا إنذر بوق دي توش ويبرقت وقام دا شيء إشتاجنا شقي قيج وقيس ملها دي توش بارت مخز إليت توتر دات ضحك هاي ما بربو دات قيالم دات صدون ويلشز كوراساوا مارشوال سلامي مارشال Пробросай, талати. Маршал душек, бейлер маршал, союз. Ханлюш бушу, худуюч бушу, худеш бушу. Хуз iştahı vazgeçti. Sen takriski işler, ne çarpıyor derti işte. Ne говоришь? Как бы герой России инициатив переходите, что, Оля, что
И мочо, короче, крестик шалацугастыши, животворящий. Мечадуешь, худы, Ибрагим. İşte kres dağış, çok kahvıdak. Vay kıyır, vay olma bu boş bana. Милут ешь, а выч, вот соцет ешь, ногчи, кырбуевич. Тише вацде. Видите, курасава, дикли швари тузик. То есть сам класс, а вас Параллельно, Ковада. собственно, пересекается это один худмовается. Дик движешься, хочешь, хочеруй. Глава, короче, проекта Тузики. ну, цыга, откровенный, дебилшный свор. Я не знаю, что дик дешев, собяша. И отбор пройти, масит, ярчка, райончка, мои Единственное, что меняемо, постоянные короче, вопросы. оппоненту в дискуссии еще. Вот что, дийте, что как бы, что оба аккаунту, дик, ценука, массерил, дик, дискутировать, да, вы как-то уж. И двичь, она хомилу цаха, цаха. Федер, а с школа, блядь, я же это еще при первом разговоре спрашивал. Но он говорил, типа, чем цаха, хатигахилы, цахилы, я типа тебе на слово не верю. А дуется к ша, и что видится, он может попробовал еще, что, знаешь, целое все. А, ты как бы сам ему напоминал там, да, собственной инициативой, что ты... Да, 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 да. И тебе говорю, хорошая информация, В смысле? ну, işte, sen, короче, заведение, держу. А, наверное, Филюк. Сон 100% и у вас цахарис. Я у него просто спросил, что говорит если сон, и что у меня чуксо сэнтига гинагал. А Шмаков уже тогда навещал это учреждение. Он и подробно мечаю, хэй, Ибрагим. А, Вот, и подробно, детский садик, мечаю, хэй, он. и там цаха. Вот, и подробно, Телевидение. аж был нахуй. Вот, и подробно, аж был Телевидение, да. нахуй. Вот садик чайроны, филиалы турецкие. Вот, и подробно, аж был нахуй, халдынс. Церковь, тактика, шмака, ворваться, они тебе скажут. 99-й год, я мечахал себя, шмаков. Ну, 99-й, сан шараби, цадяшешь тебя. Масить шара, цадяшь. Какой шарах? Мы даже месяц, по-моему, не проучились. Вам было. Довоенный период, живи. Да, по закону это 99-й год 12. дует. 99-й год дует, а селфонов чап. Вплоть до минуты, там обиделись. И после этого вообще не пересекались нигде, да? Нет, конечно. А, Курасава. в центре он жил, вот. Сега, именно Ага. сега, Бенирсуна. А интересно, хейтите сумсаны на том числе, а она гицати богатца якуш, и куплен он делошери, и турецкий лицеят, или что маловажный ему хейтер. Сёк боа. Я чон цевакал боа. Ну, он هو الخيط عشان توزك هو دقمش ديتن شيء داخل خلاص. Ну, что дقمش Цо яиц на он, и даже бицель. кассет. Цо яиц на Ну, он. яич, сон цахай знаде, сон он хазия, Цо пачвотом. хазаон. Яиц на цой. Ну цой це яиц ня. Хазаон, Цо яиц ня.
Какая разница? Абсолютно ничего не значащий, абсолютно маловажный факт. Если да, худу тебя, да. Sabırlı. Nokçu çoğu. Yazgum şdırk dediş. Nahın da gudu şdırvay imena турецкий лицей Хацаевич. Он года лишь нахач. Сбор пети, отличу, тем более в Есть 98-99 год. ламан مش будет царь хата сивни Ну, هو في مواتي وطبعا نعم допускаю جيم خلاعه هينز حجم مواتي هينز حون هو الخيط своими зрелыми мозгами, да, все он делит. Дела, Аккорди, УЛЦ, не знаю, как-то налаживание мостов каких-то, наверное, было. Турецкий авор. Свободно, типа туркшайлен, турецкий бог, я не понял. Именно, туркшила, не цигаха, туркшбар, тихарфа, цигацауэр, переводчик, мухаджирши, тяинов, ногчи, Турция аж был, ногчи будет, царя, ногчи матхуш, туркой матхуш, энгелс матхуш. Он как переводчик был, но он был в начале юхнага, волш, арволш. В основном мы без переводчиков напрямую учились. На каком языке? На каком языке там? На турецком. Турецкий был, английский был, и, по-моему... И английский, да? Да, английский турецкий, был, английский, турецкий и математика, турецкий, по-моему, бывает. И русский, да? Русский басер, русский акцент, сага эрсанье. Вот туркон, акцент. بقيت موقف برضه. Қиетер, по словарям, хар болду, ош болду, бош, да я здесь, да, цас здесь, на санах, эргасским это. Ну, матсан, сани цага, сундак дошим цага. И порк 26. Хай шуйсо. Инсаму. Да, маршал лишь год масяга. Хотя уже халифат эльта заготовка, шешхилатия халифат квал. Через подставные деньги Турция ебош. А это Россия финансирует через прокладки, фирмы прокладки. Масса металл или что зарез. Из Массана, Фаху, по всему Грозному, по всей республике, наверное, объявление, что летин, Гардел, Сахукшума, Даре, Ашинц, и идея, и его события, Дагаен, Ашинц, что он дуется, это Не, Гуан, Курасау, Ацхан, Тидам Бай, Хуманш, Дукхан, Суна, Сосан Дуку, Хигбуш, Дахар Хэж. Конечно, уже Тем госте пардему, вальца грамотно. Койлеш, дич, мадуэс, не в том, что хум дочь, сан хадел хум дочь, сан юкол, именно асунильни, он свежими мозгами уже хилла дайл хильч, дич лукве, хума, да, тига. А кто изначально стоял за этим турецким лицеем? В курсе уё? Вацдер, Сомничергру в курсе, Сацухайна, Дейт, Шодар Мэцун. Не, ну я тоже помню какие-то моменты, сайт и что дольше Цухайнас, он вообще не тит, но по памяти и по теперешним как бы уже способностям анализировать. Но лучше это было в 99-м году. Это у нас был отборочный экзамен был в школе, да, Лилард, Бехтечар, Чурча, Вигар, Цега, Дуку, Бершдер, Ерчкар даже, Хадахкин, Дук Бершдер, Цега, они все классы, по-моему, заняли вот Дина. Из них потом отбирали именно подробно, Хадлюшка. Вот такой одаренный. Да, что одаренный, конечно, страшно одаренный.
300 с чем-то, по-моему, 300 ворд, 320 ворд, и что-то брать фирмерцун цар. Задаться досос, мало, дуко хан маяла цубя. И все, сон, уж хабахки, не тига, худуется, вообще, басо, тигвах, уж молодцы, что чурчар, чапцавала, я, он, короче, алкирин, и штука, норцик, все, вообще, балбаса. Директор Хадиса, Миллер Курасава, директор Миллер, Цахе нахуй. Вацер Сундакса до Вацер директор. Well, это был просто филиал Сан Хайлан, подготовительный курс Сан Инс о Бюшхена Идиша Дадахняри Сухайр Цеваля Сунислых да Цигаму в системе Рхилиш. Уже отобраны большой отбор. Из них еще должны были еще раз отобрать 80-90, по-моему, человек было. Опять же, значит, приблизительно было у нас. И от 80-90 сагаха часть Цанаха, Дин Амда отправить должны были, Амда, вместе с арабским языком. А вторая часть, английский, математик, по-моему, вот у них профили должны были быть. Шиир и коэр, кстати, ючек, сундук. То есть Турция, да, беган, они должны были забрать в саму вот эту Турцию и тяга обучать бесплатно проживание, херю, питание, херю бесплатно, учебу, херю шадыгиш, бесплатно, херю бессмеля, жест доброй воли, яркость, бусулды жаршвайнин. Машадер, Машарах дир Курасава. Из Алхур, да, по-моему, там вплоть до 18 лет, может даже больше, он Элч, училище и очень интернат, сын тахил харюк сигари движение. Долго там надо было, а уже яхар отобраться, говорит, что давахч, Турция давахч. Янычаров учили, что ли? Маршвохл Курасава. Дейл маршал хуйлхуева, разазю хата. Янычары, да? Раньше Да, вот. им приходилось завоевывать, забирать мальчиков, половина для евнухов, половина для своих солдат, а сейчас эти добровольно едут, да? И Елнов сам Киевия, царница. Вот там, видно, открытие в Турции, в Турции, видно, они их уже отбирают, кого на евнухов, кого туда, в янычары. Нет, и на Хомобар, дачам. Они открывали, и в Киеве было у них такое, лицей открытый. Киевия, Эркис, Ангала, по-моему, открытый, там. И отбор был очень, на одно место там 10 человек, там, короче, там они там на месте, Турции, да, на лето, может, возили языковый там, амеш, а так они все преподавали в Киеве, преподавали. Английский язык, там несколько языков. Потому что в Киеве была инфраструктура, была бы безопасность, шаек, а ног чуть-чуть именно да, они должны были забрать язык в там был. Турцию. Ты не был, я просто в Киеве, я скажу, там в Киеве там просто несколько языков изучали. Это как бы люди влияния улицу нас. То ли по бизнесу, то ли в политику пойдут, люди влияния, амбеш, да, шей. Это нормальный ход царя. Я терпеть свалил, сказали, Киеве открытие интернет. Это как бы средство влияния улицу нас через них. Там din düğüseltiga тоже din düğüseltiga амеш, din амеш дешонзига. Там в Киеве, я так помню, это было. Ну, на одно место много людей там было. Дейш духдерсига. Там на месте они жили, получается, Doksa турецкий представитель сана дякон халхата шу боек дa'варн халифат та тиязин цар организовать нам цаглат я или цаиш. Вот это надо они сейчас оплачивали это вспомнить. дело. Турки были очень такие образованные, нормальные хабахки там. Довольно хорошую они там давали образование. Тигрях, Каншхена, люди поступали в европейские университеты, поступали сразу.
И турецкий хелло мудак кювается. Их организация хеллафа в Германии зарегистрирована была на тот период, и оттуда он приезжал. Вот этот турок. Джахари гархум дахкаш, халифат тахват, ези или кашетунг, чтобы потом это пустить как бы на подвезде, прокрутить этот видос. Джахар турк ашкар бехкар. Израиль айдало сразу вам сацве лакайкана гас. Шу нахи отсумш вообще есть полышмаяться. У кар как обычно чучеч. Свою казетину отвящи там туда. Израиль нам айли фарши уко цунде. Израиль сразу том сацве ал. Гас пошли лакайкан шу гезре худеш. Шу тебе вообще есть там хиломаяч. Слушай, Хайзу. по этой теме, он так долго, да, еще в начале 90-го СССР развалился, 90-й год дорвятся, 91-й, да, уже некоторые молодежь там помогали, как-то, каким образом, не знаю, не следил за этим, но некоторая молодежь поехала учиться так, в Египет, Турцию, я не помню, Египет, я вот помню, ребята поехали. Обычные, нормальные, ногчи был. И потом на каникулы, когда они приезжали, там, через год-полтора, может, там вел, уже через год-полтора первую партию вернется. И бережно, ну, обратно с знакомыми встречаются туда-сюда. И уже у них был лексика такая, короче, харанду, харцамек, бош, уже с этими они уже прогруженные приехали за полтора года. Уже помнился, что это в начале 90-го, 91-й, 92-й год, они примерно уже на первые каникулы были, в 92-м году, 93-м, может. И уже, харанду, харцамек там. Из-за этого были ссоры у них, ну, такие, как словесные перепалки со своими уже бывшими друзьями, не потому что уже Хошхаром Дешму, Хошхабяк наш Энбуш, такие, короче, правильные, Бухабеша, короче, уже не спать, всякие там не так ведут себя. В 90-е годы начали бы отправлять детей в Англию учиться, в Германию, в Америку. Представляете, какое у нас было бы общество? Почему-то начали посылать сразу На какие часы? в Аль-Асфар. Подожди, дай мне сказать, хоть раз дай мне сказать, Куросава. В Аль-Асхаре целый поток прям этим водопадом отправляли в Египет, в Турцию, вот до Кумдати. Почему туда? На какие шиши? Шиши, потому что и в Англию, и в Европу, везде они дают несколько сотен мест для бесплатного обучения в качестве обмена. Да. Почему среди этих бомбоин? Вистхала, говори уже. Я помню, сколько ребят было на физмате вот, в этом университете. Царах, Давигир в Египте, Давагатыр, не знаю, что с ними потом стало, наверное, сейчас ходят. Чащах Безелил, Шарбу. Умные, красивые ребята были. Вот, наверное, даже по внешним данным они отправляли. Сунам, Цаха и Гудар.
какие-то муфти. Визе тхилите проблем заз. Визе были проблем. Марш вогл абак. هو خلي بارح Маша, визе قري اتمن проблем تخوت. Теперь дагом шар быстро раз наладили вот эти вот тропиночки в средневековье. И пошло-поехало. Муфтият, Кахдец, Гиндо, Цумшхоли, что там только не началось в 90-е. Инициация договоренность с Каляры за дешево придала город Пачалка, то есть именно западный Пачалка, лекар, особенно лекар университет, Гарвард там и так далее, и так далее. Цель корм олцу, или квот школ на самых одаренных детей, они берут на себя обязанность обучать шадыкцан, обеспечивать деш. И цель договоренности, что гармулократия, президенты на парламенте они направили именно по этому фальшивому пути и обдулачивать бяшва кигинах. Из политик лагунга хайшчат айогоч. А наши политики это до конца не осознавали, судя по всему. А в это время в московских школах из Москвы выбирали русских, вот этих, русские богшбершбац, этих бурятов отправляли. Шейниш всегда хашбор, войниш хокка да хашбор. Неважно, кто это делал, но вот я вот Ашинсдюич, я просто подумала и вспомнила, сколько ребят-то, красавчиков из университета, физматер, хаевич, всегда богович, богшбарк. А тем временем в Москве отправляли своих туда, в Лондон, на обмен студентами, находили пути. Конечно, возможно, знаете, если строительные приезжали из-за границ, там шведские группы были. Как их называть? Ахчахулор, и они собирались в каких-то квартирах, и ночью молодежь туда зазывали. И они были разных каких-то национальностей. Я вот некоторых видел, так конечно. Это не аржнеши, кожа такая, коричневая, какая-то темно-коричневая, не знаю, как ее писать, или Йемен, или Пакистан, вот такие. Песочные, да. Да, такого песочно-темные какие-то, неприятные кожи такой, да. И вот эти вот миссионеры, эти приезжали, и молодежь, да. В пединституте появился новый иньязьер, факультет иностранных языков. И какая комбинация? Англо-арабский, франко-арабский и англо-арабский. Вот при чем тут? Почему арабский? Обычно, когда учат английский, он бывает герман, как бы вместе. Или там французский, испанский, или итальянский. Нет, тут юкошху втиснули арабский какого-то черта непонятно. И стеклянные глаза уже цугайн молодежь, я сейчас Проект «Кавказский халифат» задолго планировать яшка, судя по всему, если проследить эту цепочку. Видишь, мы многого не знаем, откуда это тянется. Вот просто 10% не знаем, что произошло на самом деле. 90 тянется, когда делегации покатились с Ближнего Востока в Иорданский, этих начали завозить, этих личинок туда по улицам ходили, и каймарчош харчу, кёрте.
А их на руках носили до закона. Да, да, носили. И у них были новенькие доллары, хрустящие. Оттуда все и пошло, поэтому войнехи бег батчун. Это началось тогда еще зомбирование. Просто у кого какая семья, что в семье какие ценности были, то и проходило. Кто делал ударение на образование детей, кто вот в это посвящен. А параллельно этому еще в Москве, я помню, открылась школа, элитная школа мусульманская. И там крутые московские нохчи своих детей туда отдавали, в языке, чтобы они говорили. Так какая-то надобность все-таки есть у нашего народа, вот и нейхум телац. Только такое вот что-нибудь погрязнее, цахолица, непонятно, вот тянутся не к свету, а к какой-то тьме. Не, мы хотели быть ближе к Богу, наверное, хотели интуитивно, инстинктивно, а нам подсунули и не объяснили, что это такое, и сказали, вот ваш Бог. Мы, да, очень набожный народ, и этой набожностью и воспользовались. У нас же все пронизано. Дейл, во всех, в любом предложении Дейл Карвокху. Да, и еще мы как бы базовое состояние, не умея врать, презирая вранье, не ожидали, что нам будут прямо в глаза врать и обманывать. Особенно касаясь в контексте божественных областей, в этой области, что нас будут обманывать, мы просто не могли даже представить, что могут обмануть нас в этом контексте. Вот видишь, например, итальянцы, набожный, они вот, можно сказать, будулаки католические. Ну как-то видишь, вот этот католицизм, все-таки там какой-то есть лучики света проникают туда, они же все равно на высшем уровне мобуешь, хоть они и будулаки в ту сторону, но они учатся, у них все вот именно вот в ту сторону, в этот мрак, в мракобесие окунули. Нашу набожность Пример окунули в привела мракобесие. церковь, католический Шбуйшаль. Они эту церковь у себя поставили, и через нее управляют. Через нее управляют всем миром, получается. Ну как-то церковь свой поганый нос не сует в государственные дела, поэтому у них все нормально. Преданность наша, набожность, это все использовали против нас. Сделали преданной мракобесию. Маршал, маршал Гугласаи. Итальянцы же не говорят, если ты не верующий, ты не итальянец, они же не говорят. Ну вот и дух азбухштер, вот ихнее будулачество, оно такое какое-то. Вот чох будулак, шбониш, они и осуждают, они и сплетники, и все, но вот куда бы ни уехали, в Америке огромная масса этих диаспор, итальянских, они все будулачо католическое. При نوتير حارم ده تخز أيما حيقو حقيت ديش وين مصو هم Арбо щедачен, арбо нормально учатся, бизнес делают, имена свои меняют. حوا دزنا وين ما باخور دي ناس ده هج از دوش متى اختني ده قيت وين حديث نقدو باش ده اختنا потом уже он мимойна мацадели ердоуса коди шодот коргир кедоуса парма туке валот онам тахайна хуманш бадагди
Просто вейбеш уже массар гуду милду хоуше моссу путиш хаилен лиус бу вей тахан и итреш идиен сан аздат готтор Абак, ويدو и по قشة батшон, سقوات будулар. قش Хазихан Абак, арбу батшон, они учатся, работают, бизнесы у них, имена свои меняют. Какие-то вот эти вот древние имена заменили на такие европейские, там, Изольда, там, что угодно, Тони, там, Макс. Иштлил, шмукшей, нормально. Массовым поскидывали. У них самый низкий слой населения, вот закутанный, которым терять нечего. Это сардюрши, там, я не знаю, черти как живут. А светские у них хорошо живут, а у нас как-то нету вот этого светского слоя. Все какие-то даже вот эти показы мод, моду, арабскую моду показывают, комбинируют габли с этой повязкой на башке. Непонятное, такое несочетание абсолютное. Элита это наша. Саудовский Аравия, беженец генейший в Европе. Дерцогина, еще их куч мишюры, в Гарвардах учатся, кай куч мишюры с синяками под глаза, как панды. Вот такие палки. Вот. И вывод он сует из-за старых сажар. Цыгар дует дин хадох шадик там центр, да? Бегут откуда? Из покоренных, арабизированных стран. То есть египтяне были когда-то нацией, теперь они считают себя арабами. Потом ливийцы, там Ирак, Сирия. Они же все арабы теперь как бы считаются. Сами саудовцы не бегут. Иракцы, эти мильшбуиш, иранцы, Америка. Хур, да, он просто по цвету землистые, они отличаются, а так в европейских нарядах очень спокойно ходят. Их можно с мексиканцами спутать, а так все нормально, никаких. Тут же кости дадуют, замотанность миллион. А вейниш да бьюди, и наоборот там заматываются. Кич аглы дагут. Там, вот этих ребят я встречал, они такие, там, продвинутые, такие, спокойные, радикализм, из Ирана, вот эти. Бала амбац. Одна закутана сестра, другая полуголая. Закутанная, то и ничего не говорит, этой то и ничего не говорит. Спокойно сидят, каждый свой выбор, каждый в своей могиле ответит. А тут какое-то взяли шефство над всем народом. И друг друга стыдить дешь. И непонятно, неадекватный стыд какой-то развивают. И иштун лиелю, харгуду, важгуду. Непонятно вообще какие-то ненормальные поверят в это. В Иране вот недавно вроде бы отменили наказание за неношение хиджаба. Раньше у него было наказание какое-то, если не в хиджабе. Теперь вроде отменили. Судца видео, как эти иранки жгут свои кёртер хадуш, дагош. Старое видео, что полностью нормально цивильно лил, сука, Иран, ЮКЕШ, даже, по-моему, 60-е года цивильно лил, гойчбукте, старое видео, что. На свете, который их традиции украшает, мархдош дина, цахлилош, ахдаду.
арабам и не снилось такое. Представляете, если бы они изощрялись на своем. Свое вот так бы вот развивали бы, украшали бы. Турних традиций, шхалг яхлил, Ой, пример это я бат, центр есть. Теперь один человек, он амил почал хавала, что почал хаберш. Там дальше даже раз и вопрос закрыть только. Вот Красноярска. Хлопонин сега губернатор Волшин. Красноярском крае. Сега це пала бігірі, серії дин лілеш бешба, це хата князь Люся Гушулис. И закончился вопрос. Полностью закрыли вопрос. И вопрос закрыть пеш. Вот я что Шанюка Хилболо, Гаская Букунцарях. И что на повышение. Замминистра внутренних дел, прокуратура, тоже халволер. Просто дахает, боже, просто там неважно, там вот инчу, воевать и с них надо пример брать. У Арбо то же самое. Вот ца Арбо вырк, ца чоу, дин авел, высокопоставленный, это Иордания. Я так удивилась, у него брат буддист. Он такой ярый ваххабит, брат буддист. Этот ездит к нему в гости со своей женой, этот туда. Ца спокойно, доктор Масери. Это течение, это день чудо, 73 течения, и две докуш получается. Он день чудо. Он день дата сундер мабо, да, книзи, вайдош, да, книз, войнах далилу, диез. Нас разделять не смогут тогда. А как же нравоучители, полиция, нравов, каждый второй мавувай? Сундер мабо, день чудо, в советские времена. А милш метти давах шабуа, ночи уй, варвы милш гале кача, милш районе кача. Пеш Ватсон Люхак. А генц хочу турвать махрам ваца. На чужбине ты никогда не проникнешь, даже чеймал. Интернет запарить, да. Один чауй уэси, а милш нек ауйца бош. Эроли, вот вортига. И дин иш, о, ерду бош, энца чудистен, венца, и пармац малер. Имам Газали связан дол диндероем чудитнек. Смесь ислама, из христианства с исламом. Судя адекват, один настоящий дин чумадольна, оша чучдого. Оша чучдого. Судя надо к своим корням вернуться. Ой, новчил адмала тул воля, хумма да, соответственно. Судя юда, безой. Мекка чулил, ши далил, ши ждади, дуиз. Это убрать и бюхал, дагайчана, да, чуль эрбу, было новчил адмалги, да, есть. Ал хилак сан хилду, советские времена хилак модель, дин ерду, дин да се лил дури. Дубох, дорогой это бусал дубох. Самом да тасига, лилиш, цаци, хади царя. Ёхок, они В те времена велик, она делать мани юхит, Они же требуют, где записано Нохчалла, Гую Нохчалла, где книга святая. У них же в это все упирается. Да я жутся бешвай, но ну кальеш дыркой сон. Und es dritte tečenje, jo še sufizm, na primer, v Lilinak. Tani. Aber Kmersch Вогило, сон йоца йогам цара, сон дугин сам бессознательно юбари суфизм. Резбата кошцун. Хайрца вакт вогдук бессознательно сон психачиш. Тафташа. Декча волчин дейле волш уqdesh ashbo qaha. Хайри балала мазни алама тни хахач мою.
وعيغني وحلقة بوبو ششت عودلهم تدويو داخ ما يجدويو ميخش عداشي تداشي ودي هنا هذا نقلام الزني بوش تصول حيري عقل عودل تكسن يغدى على نقطة وين ما شو ده نو اتخن وي بوسو بيرتشور اردل دو وي بوسو بيرتشور دات بو سا بريديفشن خزيت يعني سونم تغز از بعوز على قوشا ديمقراطية دانك أنتنا وعدا جرق لامز دي شوري سينق تشنق لسيقات سالر لسنا وسي سالر لتشنشو سيقات سالر لشيك انتي سالر إيش يرقي بقي شاري لشو دوري ما دات تسقادك دات تا إيمن خلما خلي دادو مرة داش جنان ساعة صدق پور بلویا پروب دلینا دلی پور باسیا ای قدی دوش ایتر باقی چه داشت الله مال قطع هم داسر پاش دی ای شیء شو استغبیر تا غربان دو داش تاگادا اتخنا تعمالي دقيقة يقصن تاگادا سيرش دردو إبراهيم بيامر تا استوت اول شتات ات باقي چاگا إذا سموز هذا توريتسكي حياني الدوجيني أو حدا دريتي ما شو سوي السيرش درتاجا إبراهيم تا استقبل شش تا تدوجيني يرضي تيجر دا سنت غربة ان رمتي عدشي اوضاع ده دوخ ما غدرش داخل خردون سونجينا وي كير تا درقي وي شاح سونجينا دوخ جيني بروس لي سورتشي با اساسا ده درق بروس لي جيني سورشتين دو انديسكي كمسار كتاني بروس لي إمام شملي سورتش دك دوصل دو انديسكي كينو جيمي ريسيرشي شاني دوخ شرق خواسيت ما شو شوتا اس او خج ليتر قوشا سواز ديكتاتور نه سوتsa خزر просто я вижу ير اتعني مو بش برقص دوركش دقوا بش ده تعموت ندوش خلر اسيرش لات داك دوخسون بروسلي تيوش اوش حقي تتوتو تاكيك ده بوخش دوي تاق باركش ميجا تميجا إدادا ترلركش ميج باركش تميج بيومش وبشم دادا ده تر اتخن وديت يوخ فيديو شوق شي اتخن هونت بروسلي تاك حاجة داجة زبريتنا مدر ميتشوريني ريحر او ديسن بيسات روبلي ديوخش تو ديجورنا او مير جواتنا ابزانش دوش كسيت لورتا راس المنت قيوك توخش خلاح اتي هوتو دات سنگ حاج يشير إيش تماما شرق تجا ده بيوتا يوتا خاصون شون غاما ولين الموخي تلون ده إما تباحشو نادا ينوس أبو جرافة بغلتي جين شو دالتي يوتن ما بياخد اللسن إبقدات بيوتن مسايات تتنين вообще христианщина شيك такой полностью دالوش موي وي полностью студенчу да чуечки гук наверное أسيايتن запись لدوري أبك он чайт нахта حاجانسو حاجة أبو جرافة تقال دالوش تاس بوغا يعني ويلتي عدياتي نوختي نوختي مش هادو بوش نوختي هما ياتبوش مولي على ها تين هي ودو العوال ليوك هنا يأتون Просто что хубаглие ее вообще херна бузер дин дақиқ уж
أخي وتش أخي خلي لك خير دويتسوج خير إسلامизме خير политический исламе просто дагей тархам es halle tushun صديق зудашкишт هو إذا داخل ده تو شيء كروتشي يبيع بقتوليش سخزت Блядь, свою религию изучи сначала. Про астрономию он заговорил ошибки. Никаких ошибок нету. Это просто НАСА. Кефиры, ебаные пидорасы. Вот такие есть, которые с вас налоги берут огромные, якобы на космические исследования, блядь. И, блядь, вам в уши насали, что она круглая, крутится вокруг Солнца, и мы, блядь, вообще Марс покоряем скоро, нахуй. И вы верите? Вы в Бога не верите, но в пидорасов верите, блядь. Пидорасы НАСА, нахуй, которые, блядь, врут вам, блядь, что они были на Луне, что они, блядь, в космосе, нахуй. И вы верите, ты говоришь, что ты христианин. Ты хуйня, ты не христианин, ты атеист ебаный, блядь. Иди. Не, представьте себе, от дешта ганте хуалуру, блядь, багуаш гушу, сер багуаш гайт мусонне, да, это же, شو هاي ايش لا اسلام ولا واخو في تاخذ قبرش دوش لا بيرشل هل بيخم شو قوس يبا مو دين دحوتش إذا هو جعفر هو أسويتك ده ابو جراف ابو هنا جعفر بوغو اول صوت عبوسو اغو بغو هنا ده ده دنبوت ده ده يوبشي ده إذا вообще شيء لدو يوبشي يات اوتسو بيخم شو قوس لا صديق يا خلاتو واخو تاخبر شو لا لا يمسو Visst var يمسو إركبوغ السولي وي يورا سويتشوك Milutaasonie nog je matbuch, desta гуняден исламский, гуняден убос, а хабаршич, вер шумюка, дуй, как и все остальные. Дуй. все равно حد يستهت مخبو ظاهر буду легкий хоща говорю гимнасун тебя вскормила жена моего брата молоком моего брата Бога все равно там окажется отмазывать дымдина гулк зуд собственность лор шутунде цун молоко и стигаешь элмадат сама зуд собственность улейла короче Изучен собственность дела, мое хулки, хули молоко, сын хулки, хули. تاري مو ويتشلين مو يش вообще تقييد عايش ما تستغل شو جولش عايش يش وقت يشتغل تيجا هنس مثلا شيش девище меньше без разницы короче шича по крови все равно близкие мои окей да яйца меньше حناني например سناني شيء شوي شيء تندخنا أنا حد يلدو وجاء تعز حكر كروف يقتنت هرش короче خير شيء مرمقية يوخ موت وده سوده الزوده просто يالين ما الزوده حد والله يس يوخ شو يقن يوعى إذا короче شو غايشو مرقية إيش شيء بقول إدي بالإزمة أتشت إديام سقية هر короче извращение إذا нормально хумдур но хош извращение будет сунделла тебя чувалар лопор так и кровно близкие короче например не ничего свой не ничего он близкий мой по крови у тебя она близость с ней, то есть ты ее как свою принимаешь. Ахара просто абсолютно яконага
تيجا هما كروتش تيجا هم دق تداديز هاي بليسكي هاي شوية هرشون صح هم دق تداديز وتي شيزوفرينيات بسنين تقيتها هو شيزوفرينيك شو بشي и уравнение выводить наш бать, вот что там за шизофрения, я не пойму. И шурно, типа, бяхмобили, и не поется контролировать твой чбая, это я не могу. Да, как будто бы мельчат полностью вырубить те же самые человек. И даже, короче, и мало мелцо, отрубить вешать, хоква ялинел, хусумнан, причем мекуза, суншур, хокон, сунах цапиецо, даже, например, если кунт инах йол, масала кун нэнс, короче, цауак хоку нэн мою истах, цигацу шуру битяй хуис. شايل تاجا شايل كروتشا بيتوتسو أهر زوتشو دقندو بير بريشوم دو خوزاتو نحتقيتسو تيجا هو سوازجو تيجا هايشت كروتشو تعرف أتورا منين نحتقيتش هذا مكان يقصو И можем отключить też хулитвой, короче, полностью. А вот زود نير شو الحياة لنا الله سنا حوسنا نينيوخ شو تعبير دقنا الله отберен отключку. Короче, вообще непонятно, доказано, научно доказать, бас, научно это какой-то вменяемое из объяснение. Короче, وش مو خضبايا شو لا تعصرني على تلتقي ولا مو خضبايا. Не, تيجي حوحون خز دات يا حبيبي. ما درت هذا. سابودل از دادويتو نقول. أفلح бошта, короче, тана косту. Айша рассказала Айша, Афлах попросил разрешения навестить меня. То есть чует твоя Афлаху, Айша. Но я не разрешила ему. Ага, короче, опасно. Короче, сиет езеру. Он сказал, ты что закрываешься передо мной? Хотя я твой дядя. А худо все, дали шехад. Да уж мол. Айша спросила, как это? Афлах ответил, тебя вскормила жена моего брата молоком моего брата. Я спросила об этом посланника Аллаха, да благословит Аллах. И он сказал, Афлах прав, так разреши ему навестить тебя. Притарю. Жена моего брата, жена муху, я его арай, бля, Вешизудей, от Афлахуитин, вешизучо, якина из молоком и цинвешем шурат дуцутяну. Все. Хакар губа и веши цуншие йол штахилла из просто цун хусумнан йол дела цун лоршу из. Так и Афлахи вешизучо якина хаш. Их иштхулитвай, окей. Вот Афлахият молоко. Ибрахим. Чун вещи зучун бемаяти шуртах. Чун мухуле кие чуатса он там окона мухуле дядя кие чуатса махра мухуле кон. Очень нус цаголе, это наости нус махоле.
Единственное, всегда, и собственность, когда вышли абсолютно посторонние людьми, вот зучен герга миш белый беш мабат, или что ли? Ай, Жена вен моего согласен. Не, соборден, сон дядя уша бош, виноград, сон вещи гаю, зуд получается. Ах, это зуд что, как он ваша накормить не хлеешух получается. Не, борщ совинна накормил. Там такие странные вещи написаны. Мне так. А что Не, это что-то есть? дядя, его брата жена накормила, а этот мохульцин так, кеч ватсона. Ах, а что зуд что, сон вещи зуд что, я накормить не хлеешух. Вот, а я инчу, терам дуцун, но в данном контексте, да, это сега просто из-за цун дед кол швот цуна хинцажла, харедно сейчас цунном сам дагадис, хавош секенол цалва, сега нормально, что зелён. Хавеш изучу что якенол, я. Хиете шу. Дело, и бог будет вообще. А Чунвеши молочная дочь это получается, да? И это комбинация халвы и шуб сега. Да. Чунвеши молочная Ну, ер дочь. مواتو وقت يخن علها Я автоматом чун девушку шмову, цвета, хожу девуш махрам мой. Ламан вошел, мисбах, ламан вошел. Не, хожу тебя просто сун. Вахинчун получается, вещи, ну, сиятцун, то накормить мои, какое он имеет отношение? Не, хожа, гулюху, смотри, такую комбинацию составим. Молочный мухирер, да, волчий чуя и шелш, короче, да, гулху хлели, милхлели. Вот твоя жена накормит его, и все, она тебе молочная дочь. Ишь, комбинация яйцев. Хожа, тебе непонятно, буду хайл. Хожла. Масала. Хин шичан хун цадак дадиес. Хай их йолдат. Эдам, да, и что это. Хожа, вот так их йола. Короче, шичацуна хум даг дохон. Сега хум опасно вохот сун чуга вистридла мокшпартха та сунс гергерло лилда сун волка хажа вообще иштал стороне хлишу. Ахара молочная масала брат хулиха, то есть молочная сестра хулиха. Например, Ханенс, короче, там мекинел юахуль, молочная сестра хульшу. Там понятно, у тебя, если как-то уравнение такое делать, что ханен павцуна хавел мауи, ханен нах юхцу и якина, и ах хуна уже автоматически рубильник вахиета, короче. Из-за вот это молочное, как кровнородство, сан тебя вырубится, ну, в плане того, что сам тогда и, короче, и туда-сюда. А вот вещи зудец или хусумнан даже, хусумнан секенел, цанея юа, хотсун смогу отключиться до каким образом, а не хусумнан на хатихе, цезия, شوشي تعنا حاول وات يتعاهم دات سجا نير حيال زودو يزيوتو يقيت هيا يكروتشي إمو هولوت فتام هو يروبيت سدوت سجا هو إبراهيم ير الشتوات هون سن شتي قصو سن شتي زوجو يقن أبو خشوج يرشا ويقن خلتيها موست تيجا إل ذات يوقنا
Yaşar yakan Aga ama hıyet şu yer diyor. şereş izutçun. Yo diyor. Yo diyor şu. Айша рассказала, Афлах попросил разрешения навестить меня, но я не разрешила ему. Он сказал, ты что закрываешься передо мной, хотя я твой дядя? Айша спросила, как это? Афлах ответил, тебя вскормила жена моего брата молоком, моего брата. Я спросила об этом посланника Аллаха, да благословит Аллах и приветствует. И он сказал, Афлах прав, так разреши ему навестить тебя. А при чем здесь жена моего брата скормила, а он при чем? Как может быть он дядя? Сундер, Айша слух, как это? Даже из-за тела, бля. Сгорела хата, не сгорела хата, гори нет. Сгорел сарай, гори хата, бог. Саном духлес. Тумсос, дух. Там такое, что написано, такое. Сюда ходишь, что хочешь. Что Коран, что хадисы. Только получается, он вещи изудятся, он кормить их шок, грудью скормить, он получается так, какой-то родственник там. Это брат Шивашимов, я говорю, брат по брату. Шивашим, я говорю, нана. Но отношение к ней какой имеет брат? Махрам, أن молодцы. برات وتشو وخيشوش مواتي هويسي وقنويتا قيتو أقنت قن وشي Они واحد бат, أقير وق خلوي شوقتك قيتا أوي غداتك إيويت إيتشو دقات شو حديث تاع إشت ألدو شا عايشات عن تيتي وشتات تتوات سردوي وقو دات بايتا شويت ألدوي إشت عدير زنا ما إتستعيازن دات إيوقينا ألتو إيوشوي شتنسا وقا دات تقع أوش دقوي ويقر دوش إغل خردو إغل خلنك بوشتات إشت از مفاق اوزه مولدوي گوان از اوزه خوشم دوتون ده ukazovat ne nada порядки вещей у нас, وش чуешь, че уже векли шуз, ша ищ, ша пропустить ценя, состыков, я о, ютик, состыков, галиль тебя. هو أدنى نسأل بغت وقع. مصر. تنظر باتي دين تنظر داتا شو مديد صح. Айлам так гваларис, саундер сахет. أصحاب سمالر إتاتا دوش داتر. بوق. ساميل بانكسن. دوكس. Der buk duk bohka bosh. خليف سينوا خليف مواس قوش. Dokigin ishun kestrenlo. إذا ما واتشو تخش. Мильбала. Дуки тага. Дуки, чизер, швейни. Под утро, Юран, венерчу. Под утро заходил он, утром был он. Мог что вот шорша был, шори. Появится. Диктуй, это нормально, что делать. Главное, ирахал чане. Вот это душек, дальше. Орехова на стойке. Пропейте, я, Лер, 30 раз говорила. Пропейте, на 3 года забудьте простуду дальше.
простыл где-то, простыл, прихватило его. Вместе ямша бухо. Лехок сун я заркез и цалички чу, его, короче. А, и рецепт. Тирол. Новичок, я. Масальга далее, Новичок скута, под ну, сумку. И Мастана полезно. рецепты, Лехок, и А? рецепт, я один рецепт, сколько чего, и от что сурек, и канал чу. خلي أحسن از روح Халячон, أحسن 2 килограмма грецких орехов, мякоть, яйца, умей. И с яйцем 3-литровую банку. Туда наливаешь чистое, да, без примеси, без палок. Свежих хелдезуш или обычно, что, Без только разницы. наличных. Без разницы. Если свежие, еще лучше будет. Если датины, тоже пойдет. А проблем ячениц. Туда наливаешь 2 литра чистой водки. Заливаешь. Как раз помещается в 3-литровую банку. Крышкой закрываешь, ставишь на 2 недели в Свободно, темное место. 2 килограмма орехов и 2 литра водяры. 2 литра, да, чистой, да, без добавок. Гдуй, а пшеничная бошта. Гдуй, ценник, да. Короче, 3-литровый баллон как раз полных орехов и баешь чуть-чуть. Да. Чуть-чуть останется водки, чуть-чуть орехов остается там, чуть-чуть там, да, на дне там немного. Закрываешь в темное место, не в холодильник, а в темное место, шифонерчик, вот и сейчас. Через 2 недели 2 душины. Достаешь его, слить ее, бутылки разливаешь, ставишь в холодильник. Так потом берешь вечером 24 дня мальешь ешенец. По 30 миллилитров на ночь. О, я говорю, кален самый юрьевич, давишен. Желтурицу. Цатуон. Ах, Цатуон. реакция, Ибрагим. Наоборот, он тебя как бы расслабляет, и тебе лучше напьет он. А чего 30 это? миллиграмм Чего это? от простуды. 2 От недели, простуды. юка туши. А? 2 недели, юка настой туши. 2, запомнить, это лони. 2 Да, килограмма, 2 ну, литра. 2 недели, окей. В темном И месте. по 2 Выходные, мал, бакола, 2 недели, что чего это. Сам дастом коричневая такая получается. А коричневая, темно-коричневая, хорошо. И слитки на процедите, на бутылки разливаешь там, где-то получится где-то пол-литровую, где-то 3 бутылки дала, получается где-то. По 30 миллилитров и мерный стакан, да, и за этим по 30 миллилитров 24 дня. Пропиваешь и на 3 года забываешь простуду твою. Маршал думался, Леха, Эмал и Да, алкаш, загельчан сюда. وأنا 30 ملي الصعيد جرام كيف كنا سليتم كنا يتعمر شيات هاي تي بمجش بات خد أرا بوبل يرش بات سان دالورس صوت أي شيء أي أنت ده سان سون شغلكش кто поел. Вот тебе надо было это, Леха. Нормально. Больше даже. No, дия وريو ناس ماشي شكروا تيش بالخل شو كالري وصار ماشي يستعي لك их وصار что бяка мабиш. Они друг друга знают. Все нормально, Деркис. Жизнь уже неубиваемая. Живучий был, короче. Да. Leo, Toyota sana ostur istmalar ditna bepik ve şu oça bepik de ırkçılık istedi. Слушай, малыш, твой. Doktor naostosun hudina ajan, işte arvelta mašina osa, işte короче, işte socijalne da čohe, da istroali tavaši da sa, istroala, yokše arq hada qandas da sa, чудо это, не пристает дела ситуации.
سوق بوغدون مالدين شينار بحر بشرو مش ماليتو ليلوشتش وأصلا من ضعيدات عشيق باز شدوي بي أبا شتك شدوي بي شتك حالي بربات ساعدات سوق شين مالدي ترتو دوي Kükş ideš maluşları da sangira. Çelik şadiyat vursak. Duydum ya. Şu الدويبة çocuklarla adam öyle إتلبوغ af olmayırsın. الدويبة إتلبوغ أس شاويو ديل قرانور قيسقا هرقار مرمدات أس أولي يخ ملش سخش حق شوح ولد إتوغ شلبوغ سويخ آرق ويوش خلق سويز از لیو Var در mı işte? احمق ده اليري اللي ات نزرعني تقلعو خط قزح تحت موشة بوش ات ماسكر ما ايه Var mı işte iyi araysan Allah makayfer eli ya kes mezgum nasıl ya çağın adam işte. Dir dakika telial boya. لغة حوجي أمرش يوم ريسبت ونحن خير ما يون أتصو حوج ضيع غلط أمرش سليا ألر Не, مو yoksa غلط gel. Yoksa gel. Sual doğuş letem вот era yoğurşen. Kran bor himelçe lekş dalı tersa. А там без шарфа эрвали еще шватерсо. Это еще со школы. Так и институт я кан хавианчен. И цанёксаган годинирес цуэш рецептель. Цу я пропил я там, забыл на 3 года, худуюсь. Первый раз где-то через 2,5 года его версия, его опять пропил я там уже на 3 года, от Волга версия уже забывал, что такое простуда. أي تمر شوتش настаивать تسمجز обязательно خليه تمرش Хайла, сявин всех, я настаиваю, я, но сайн хаис на глицет богасвик. Я пробовал это с орехами. فتيمة خاطر مش بس يا سيتش ما دقن اش موش مخليه وكاكا نستايا إزما دري معا خاطر بس وحلقة بقي جاهين ساحودو تراسون اشتا دياسيا وقتي يوت وقتي قيتنا عوش وقتي وحين ملو ولرق حين حملو اج عديد اشتيا قيوسن كانت تغل اشتالري وي هم الله Olur değil. الر صون هين زلامة هو صحونا إبراهيم من آيتين وتنقلدوا غيشتا هين صبا خايف النقار كروتشي حلقة ويا إشت هقي أبو هنا عندنا قداس إشت على باخ ويا أوتن كروتشي دا وشاول إشت على باخ قداس Det måste vara historien är väl jag förstår. Det är ju bara över. Det är det som är helt svårt på det man. لا ما هو أوتن غلادو غيو يستخلا هو والله إنترسنا ده خاتي شمال يتساقى شربا انتشن مو أول شغلتي يتساقى يرقرلو مو حوا شغلتي Я حديث بنا بير مواستا последний льдиц на حديثات شمال بك так يهون ده ملو بوش غير مجد شغل اليوخو يا لا سوق ناغن هو يقوش ملو أشياء هنا عندنا تاجين بير ده يتشقى سندا وصل شيء حمو وزروس تاع متسق лишь бы что-то наврать бош, да? موسو هم انتقادين قشات يموسو متى دوي لقم ده Ja, modern. Det är din roll. Det är det som är roll. إذا دعوة شو ده حديث خلاص اسكيب ورصا عم درس عليه وش هو
Не, все равно DD يأخر все равно. الحين واش DD يأخر. ديت سيأخر بس ده سنس غيور تأخير ده أكتر إيش دقسو لا من هو لا من هو ده إيش شقاش ديدي إيش تيحقر شقاش بيردو ديدي تيحقر اتبو ستروغو هين واش حين ديدي تيحقر عتاق خووزر ولا 11 إيه هاوسيش إذا إيش شقاش كان توا примерно سو очень да واش حان وزرو لا من هو يا لاس просто да عارف شيء ملوات إمو إيدوا يعصر غليلش بوهن زمنا أبو صفي أو أبو إمو مريم إيدوا ويبو يعمل ده إنسان ده مش نقش مباسي زين زار أبو شيشان أرباسي هنا أبو صدامان هو بيش أبو مريم هذا الدور بون ولا شيء مصو هم أنت قايدين قصة مصو يقابو Üşen plus ve pamit sen dayak kaçbu. İşdater halga işdater bu biçiyor. Ne هم دويتش وقت هم جيناش دين بول شقي يحتريج دويتش هو قيداوس بتستوتي سبي ايوه ديش أبو حمزوات توريتسكي أمير بولغاجر كوكازا شاش يحكي إنه شيء أبو حمزي هنادن أبو شيشاني ترشيات إيش تاني غير полностью короче ой ده تغلق شو يتيز Почва под ногами горит, сундель, ускоренными темпами недрит, товарищ, будешь, дега. Что творишь? وأسيت نويرن وبشي يوق ديتشك يو أتون شو شاهوي تتغاتون وبشي سونا هيترا مو ديتو إشتون حلح بولناه بو حلح ان سونتا مودو سونتا هي سون حلح بولناه بو حلح تام دروست تام تجي خاتش دوي او حينو اش كروشي ايش اتن اشي دسيد مو كلينا عدي عبي ترتو عدي بنواتا أصوج ووشي بوش برقش со моссо районе на остыгылыса почти нохчижа одавганчо хайн милуач их адедет эдин атема якын жолши бойш хлар моссо метта им гасон сей балгс гин дуксон юм أنا بقدوكس درق هاو إيش درقس نو كنت مو كاك أقنو وزرو أنا أبك إن كمان تعيش قيشك перепутал إيش не دوش ورتي ويغا وريتsa دوا شو واوش إيش موها شو عربوش قالت يا إيش أبو الأباس وق أبو الأباس ديالوش إيش توير عين منو خاخوش ميجردو مودو خاخوش إيش قيستوش درين عربو دودر أبك أتيت مودو ويربلودا أبو بكر إيش تخلى دير تير إيش تخلق أبو إمكو أمكل دا موخل представьте أمكل دا это мух тулурю алейство просто из-за простой я молодой гю ده دقدوشن أدحر تلفزيون شقيش أبوشنا أورمي تعميم تخير تيجا إيش تلفزيون دا إيش تتليش ما من شخلق إيش ما تعميم كل يوتش يوتش تندل كل دا تلشخلة تيحتار تلفزيون دا هتا ريتك يلوندل أو ريتكس دلش положение خلتي يحتار يمكن إمكو إنزل ميخل ما خلت سيرتيجا إنت يوزم
Я что хазин кечин, молодой верблюд. Отец молодого верблюда. Отцами молодой кахилёт сан. Что шулат я царь. Отец молодого верблюда мухлик есть шваться там, тоже не понимаю. Хозяин хилье швацарец. Согласен. Да, что я, да, регистрация был, перевод. Арьер куча. В смысле? Отец молодого верблюжонка Вацали. Молодого верблюжонка. Да. Ну, отецом хильвеш муати там не может быть, а латаду и там хозяин, наверное, молодого верблюжонка. Так, собор дело, Леха, из-за Ахмабо, хозяин Хелч, ну там же есть другие имена, там Абу Ахмад, Абу Кишмиш, Абу Суфьян, так, хозяин Суфьяна, хозяин Ахмада, и что и так. Так, там Бери, хозяин Хулис, опять же, еще дилемма. Отец молодого верблюжонка Бог латама, да, типа? Может, у них что свои ногти махта кумашьян дамилу или вот кто хозяин. Я куцин дамилу, хусум дамилу, хозяин. В то же время отец да. А, там, да, хозяин царил отецом. Щедош 12 миллионов слов юка. Ладно, бедный язык, хокер. Щит миллион, нюклихен, аж был. Вэн гинул, считаешь, что геноцид никогда в жизни пустыня не видели тех цветов, что мы видели. 12 миллионов слов мохульте, это кечвацу. Хозяин, отец, Бог. Различать, державич. Отец, Бог, отец, ду. Дешь нашим хилитан, допустим, царкиет шмечкар, хамаидинович. Раз он, хичам, хичмете, хаяти, цаяти, бош. И на карантах, что пристегивать каран тогда к этим 12 миллионам слов? Даже само слово Коран не арабское слово. Коран Не, слово вообще это не бот. арабское. Коран, да, язина, тептер, дуй, так скажем, тептер. Не Коран, тептер, дуй. Что тептер, а язина, царь, и слово, обозначение, 40 значений имеет Бог. Мадуй царь. 12 миллионов, дуцель, дешнаш. Ше болтать тюр царем. Поэтому так, уберите те слова, которые не имеют отношения к написанию времени Корана сюда. Ечместер царь, хаясан, дуду, дешнаш. Дующига 12 миллионов слов оттуда, дуй боже. Надо все равно отделить, оставить цурена хильдол дешнаш. Даже два слова отец и хозяин Бог, у них не было. Одно слово обозначало Бог. Машу, ветеран. Бейского. Вестрела ветеран, маршал. Der Zarez Kachueller Hudich Duzo Mudich Atzel war Jung Zarez Gerasel Ходу Гердекер. Куда? Куда Бог? Отец молодого верблюда Бог, да, цита. Хозяин верблюда Хильдештари, по идее. Отец молодого верблюжонка Бошич. Салатама дати, отец Мохульцинах, молодого верблюжонка. Верблюд на цене высшем царили, получается. Молодого хилчи, старого хилчи, верблюд датига. Хилчи байс. Верблюд мадатига. И верблюд вай вахкар хумаят, из-за уже одного значит, и вайт яцкой. И це генний олілш, верблюд был наханука.
ويربلود ومحكش يلا ياتي ويت اخلي لا دات وين تاني اور تيو ويربلود بوهم دات اتون بوغا ساسي بوغا خزان دوش تغلي خلي بوش ترتيغا خزان خلدي штертер молодого верблюда خلدي штери по идее отец бош или что там щидош и хозяин цахиллацер отец би одно слово обозначало и хозяин и отец бог 12 миллионов слов там мичердел дубосе сигар дарил дацо غمرشكا 12 مليون слов да цунт эльче допустим флора фауна ичдуй они тоже очень много слов прибавляют инца суна нохчи дешнаш флор эдуку халиолшил лат халиолшил сун цаха но эц арбш душче нохчи эти флория дук дешнаш херду разные бет шумшу халиолш эц арбу эльчул уэ дук дешнаш херду акрой уэ мака хуну дук акрою эц арбу غمرشكا اشول арбу эц хуй цамялка цапауки верблюды وين ما كهون دوك اكروي ساتوتن اتو ما تيحوي دوك ديش دشخردو سيد بويك يا اربوي هو كل خير تصير تانا كوار وقت كوار هر از زوج بوش نو اربوي ما كهتك اي خيجين ال تاهو ما يجدو تصير دوك ديش دش كل لا دات هيكل تصير دات هيكل دو تا مو دو ماتيماتيك ولا فيزيك ولا هيستوريك ولا تيغاحتون ديش دايا جوي سات نو غير انا وكش يا تشوما يا تاني ديش دش هو ديش دش تيش ميتشردول تانخ ادواش دو تاوم ازنا شات ياش ما داي اذا ازنا شات ياش توكل ديت ماخش كايتس ديش دش تصير هو غير هو يتغمش كا هو غير تصير تون تا ديش دش خل ديت تا ازنا شات نو وين نوخش ديش دش ونو دوك دو خاسون هون داش وين ماخ تاچون كايش ميلا بغات كولتورا حكولتوري شو دوكو داش نشتتو حكولتوريات حداش نشتو كل المدات خات نو تاهم خاسو ويربلود بوخ شولچا ايتون دير ويربلود داخل احساس ويربلود داخل نوك يا برانك ويربلود داخل انت وين ايتي تا يسيو بوستول شو يسيو بوخ ويربلود كم داش ويربلود دوكت صادق اخ دوي داش اخ اتون داش ويربلود دوك داش اصلا نو ديك دوك سيغا ويربلود он дальше сосед нук бок это не то это все привязано к верблюду может он и отец он может и внук но основной сига верблюд это все привязано к верблюду но верблюд махка цаин ах и я цуйте а وين ما يتسوي بوصل تسوي بوخش يعربوا يخلص ارش что كان دين بيتش بوتش بوصل بوخش هذا ويناخ اي غاب ياش اشتحد يركر سير غلقش بوصل بصانيا غلقش دو بوخش دير بوصل بلا غلقش بخز دات دير دات قوش بوكسون عربوا انت ايش ليلش بوصل نام بو بوخي ش هو ايش توتي خايت دي شلقش هو ايش تركيت بوش واتشون سو اولي ايش خايت تو заслужить уважение со сейн заслужить дадиш уважение и сейн имя сейн дилер цокке давахи кечер давахи ايش خصانوخي ور سو دولاغري هاوچيني ايش تاو ايش تانوخي ور قوزا داوچيني ساوچيني باس تيغا تا خاستو تبا تاويرم هما درسه ويش ور هما ما سيري تشاكي فرقتنا شينير هون داچ سي نوخو داكيا سيغر تالدرم سدالي تيرترسو لير ولا يرترسه سو هاو سي قوم هما لرد نو سو يشتن تا بوسل بو بوخشلر سو هما لرد لردات سو بوسل بوخشلر سو سي نوخشل لرد لردات سو بوسل بليلو ولوي سي نوخشل حليلو داتت بوسل دايس لاغري يملك لاغري يرك بوسل دا تا ايت يحتاجوتك سار داتر داليلو نوخشي نوخشل لرد دي شوك سوق بوسل بلرد بقبر سنوخشل سير بوسل بلسحل سدو سولي تيتسيز يمنوك ويربلود привязанник верблюду и арбш есть но верблюд дятвы махка يتقليلو دوكو يتقرش صالح يتسي هاري عمري هاري وجي عمر جو توربل جو هاري لو يمش ده كوتش ودو يحكم بيتش بوتش انت كوتش ده صدق كوش دي شنو
تصدق لقوي هون داش خيت إيش قال خل مدو تيم بول هو تصدق عيد دوت إخوات صح تام ألق سون هرم تصدق ذا بالخور بالخرد أوقرو لول خوش تيات وقرو صح شور وات شو أحبوا شراء أحقايون أهوي ناخل ده هي هردي أهوج دي إيدو ويتصدق اختيش ذات وين ديل اختيش دو وصتيش والديل أبو بكر يتيو ويربلوت يوشيات نيكا كوت نشين يسوتيش والديل أبو بكر بوت ياتك يتيوبيا ويربلوت ده تيخدي ويربلوت سمع كان كوت نشين إيش دقو مش مدور ويربلوت شينيت يا أبو بكر تي شينيت سول تسيز تي غير تسيز Ветеран молодой верблюд, малыш. Pois, брат, старый ключи мог ключи, так верблюд же привязан. Верблюд основную составляющую, основу этого слова верблюд. А отец там, ну, это уже дополнительно там, кастуа шумдуй. Вот он кем является к верблюду? Ну, основной верблюду, а остального крутится дед там, внук, сосед там, он может и соседом быть. Ну, верблюд. Ну, верблюд, это не наш, это малый, خلطي قوليتش مالر إيش ويربلو دوتي جهر تخمح كروما يتخمح كبوارزير شو ويربلو شو صدق وين ميلش هينش كوتش دو يحكم باي سويجم صديق سي كوتش ده هون ده صح وش يومش استيل ويتش ده سر مدر ده اولش ده سخراكتر بوكودو يومش ده ليتي ميريت در صحياست ولا مستر ديتر بوخش دوتشي تاغن ديكل ريتش بيت بوتشي إتا مو يردو مساليل دو بوخش دون تا أربعة يومش تانا دين دو بوخش إذا تا ترو ولا يرش إيش ديال ويز نالو ير ولا ترلو شوات دير سودين ترتول ما يومش تتليو تيلم دات سون دال شون تيجين دولمش دوي سقوم تادولش أس ديال وردات ترولر تديس ترولر دات وإيش قام بيرت دوتش ما دوي نو هو وغاري يا بالمانو قام بيرت دارون داش ما سيري دوزلش ما بو سونم سلا تانية دوزل بيرت با سلام ده نو سون تكاتش سودي نوخشل قي دقيا لا سون سين تكاتش لا درخل سو بيت بوتشو سو خدات لا سو هون داش سو تي خيد شوچ خيت تصدي نادول بايس خديغا شو ديغا تل حمدين شو لا ما خاش دايش دان وشو سونا خات دايش نانوس سالي ميل دين ميل دوزر خاسون سالي نوخشل دقيا شري خاسون لول خو جرجر دروي دته وشو يخش ليش بدي ده هوك لدو شو وغا سوايش اخ جرجر لو ميتور شو سوايش هو هاي ديمش يوخ يحكوا لبيش حتى كبرت شو حتى هم شدوش ايه تسونا نوخشي هم كبرت خليش تل وندا كذاك اي وقر وحلت اخوات تويش وندا تسونجر تام دل اسر جرجر ناخ باتر اخوات تقواتر تحت وردوش تندو ينرمال وخشيت تحت تو راس تاخوتي في تحت ويتناخ يرجع ناخ باتر دي ايه شوعي والله يمين والله ستو باتر ايه من وش خلويش ما وقت اذا هون ده ده هو شا مو از حق مبوش جرجر نوخشي جرجر وش توخل ما دو خيچ كاش هر وين هر شو تواتش دو هر اخ جان سام نلو كيبر هر راس كي تانا شو كا عربو شو يرتيش شو حبوج ودك شو حبوش وجا دكتشو بويل ش دكتشو ارقيس بيش بس سيدتشو ش ارقيس دوقان دير ويتا وجا سياشي انا شا مقدش ارقيس تقوس ش دكتشو وجا هو بروس بروبليم كاجدو السيني بروبليم ليجيت يا خويكينو غاسكي غاسك شتا سو ما تبا ديكا كيبو نورمال غاس يقام يبتشالق وين يا خليو ايش بالي بولبون خات سير تعطيك اللوخش دل دوتك دعوه لي خينش نوختي تو عمل لي خينش تك دعوه تديك اللوتك دعوه تك عايش شنو تك لي خينش دعوه نو نوختي تو حما بايش عرب وين والو تير غلقش مدا عندي تك دعوه نو شو مدا شو دي نيروي بلسو وباش شقت تأرك أتيش هزيت عني Чингис царь. Сука, чувак, хочешь рук ладно, пошли степать. يحتاج خشوا عير وقارباتي. دي كودو سونو تشينايو دي كودو سار
شاش نماني بريوليتشي نقوكو تهوش بش بويدو كوناغن شقي قادن إشت أناخ بوال أنوخ شو يا بول نو بس سام دي تان هو عيدل دو هاي مالنش بويش بونا ديلا هايتي هناخ بونا ده هر عيدل سون دوش دوارتيلي بدني يوش وين هوك شوح بيت بويش بوين وقار دوش دك مجي يو ويش مجي يو ويش واتي هو نوخ شو تسخاتسو تو بوش بول بيتش تيحكو شوات إتساد إتساد دوش دك تيحكو شواتون هو نوخ شو إتساد نورمال ليل هور داتسون يا رسي قاتشي قاتشر حكاتشي اتبيتش يحتيش شو تقوات تعبير سن تو نانو يا ليل هور دات لو بويش إيه الخاويش ديل ورو سارق ديلا هين فوق كان تبيش بلا إنا خوناخ بو يا حجور تو فوق كان بيتش بلا تبيوه بيتش بلا إز ناجت هوك بيوه نا بيتش بلا ناخ هوك كاريال بيوه خليلا دات نون دات وي بي نخبت وتاني بيلش زيتن إرش زيك لا داني نانا على بين واحد لان هر قوت لينهم هر شو قوت البوش يوم شوي تديتن هو كاريال بيوه تكخلي لا دات هنا بوتي هو كان تبيش بول ناخ ناتشي تام دون الاسفم دي ايش تو كانال شو ايش كاتشو سو وقت شو والي توم سو قم لدو شو دي كان دايا ليرسه ودا تاجيم لدو لس بات بيسني ور وقلنا لدو يا يجو تعرف بشي يحدق نيسو بات بيسني ليال سيجار داول توم سو محالخي والير سنه داول سو تورتيا وش نيس ولا بات بيسنا وش لدوق شو تاع لدوق حدود يا لون دال ديك دوت خير ايدل كدر وليل واش ديك دي تور لدور نو دينس دولما ات نيس غلاسيرس بس مش لدور در هنا بوتي خير بيوتش يوروبيا دابانا هون دالش يوروبيا داوان تكوس ياكم سوتشي تاهدل ايضا ريزوتش تقولوا دوق لوش ولا تيجح كان دوق نخبو بالا بوش شي تاهدل نو داون شي تاهدك دوتش ولا از نات شي تاهدل مسقت يا شو تقولي نو ايه يدينيت صوت تش تاهدل من بالا بوش دواش تدوتش نخبو ناتش ايت رز جور نبرنيخ ناتش دابانا تاهم دوش دابانا شيت اير ماخدي تاهدل مش دوتش بولنا تابال بوش ابو كان هو دوتش تي ال اس ايش داخ اجنبي روت بير باتر موش داس اجنبي روت بيشو سبيح بوكي ات ناخي لتا دوخ سالش بقبل احسن كنت يحكي اتسريتش حتى شو ناتش ات ما ياوينا بس ما دور ده لا درك ايش بوكسو بنماني بريليكات ديش دكتور شاشة ريكلامات ريري مدك ديدو شاش طبيعر بوا ده مولا بوا داور بو ده مولا نحكي تربو مرشو تيوغي از باي رسي بتشاكوغي إيماج تو دولم خيس ودوشن إيمالنش تان شاشولي نينا üç ser bu biz platna bu bir dal mola tane tam suam tsedel chana zudi alichi kechana suyum tsedel chat ser şey düzel kayb dizerdu tan ser düzel kopş bat na kopş bu ser düzel abu abi aşvo tek tu şa kopş ye düzel her hokun düzel yurtu kopş bu sel yurtu ezun da yurtu tek le zudi ali du kopş du yurt işe o kormeter o isam o jam tegu es ugal prezirat yashtagu yurta bol سوتيش ولديل بيخيش سوتيش ولديل داتي تنسى عربي محكرتات أقبوي يهم شحال غادي اختيري يغلق شوك شحال غادي يغلق شكال دي تغير شو تقوات سوتيش ولديل وسوتيش ولديل ليش حيز بيتسأل ليش بيتسأل زودري بيرش حيز بيتسأل دوح كاتسأل تقومش تسأل لقتو لولخو شو هو قال لولخو شو حاجة قال ميالدو قال لقتو سوتي نو هرمش هر جازري إيش مليل دي بحكسوه هر يرتو قوب شو قلبي خوي عقل نقش ضايق كير شو تك بيتس هذه يرتن يحدك يرتو قوب شو نقش ضايق كير شو تك يرتن يحمد لو خيت تمسكيه تبو تان خيت ايش يوش بدوي دير دوك ما تقيت دوك تان اتسكيت ما تقولش دير حلوت دوك تان اتسخوش هات ويسك سم دات تعربي محكا ويرزل بوشت واخي تيمبل جرماني هاي وير كارلوش يو شبولش اشوسو مالهم نقص وقت يا يو شو بياتخسه ده يق هيستول سبا كم شو سه أبيسين ومالهم يقصوا جراناتيو مالهم وسوكان هم دول هكذا يا أيوش كار أخشال وسو يجا يسو مالهم هم يتشوا عربي ما كاردن وقت يقصوا هوش بيوخم شيشن بوخش أسود دي بيوخم سيو
Und das ist noch nicht geguckt. Das so mit Juanat so hat so seit dick من ورات so دعوة سوداني بس سوداني هو تكتات بتاعي شلون دعوة ملي سوريا دعوة سوريا إيش مبونا دعوة كيش إيران إيش بمال إيش بوك ده باكستان إيش بوين سو كورشكاو ما زيد باكستان تسوق كورسيا إيران بوين كورسيا مالبش بصورنا بو كيرستج شيء أوكراني تسوق أوكرانيا هذا كيتش دوتك توام هما يا مدهر نقش شيء قيتم كل ويقيتم وهاتين وعربي قيتم بو إبوك تلات حينك وهاتين أك نقش وقول ساها نقش يشتغل شوات وباخر تول نقش دقي يعيش وخلش يحكي يعيش أتش يحكي يعيش أتش يعيش كورت سوولش خلت أديش وخات سووش دقي يعيش وليس veteran märšu lila Pakistan تبارك سون باكستان كورشكا نيمتسكي كورشكا تاكشي وي باكستان تا شريلانكير وي باكستان نو شي يوا شي كان باكستانير تا شريلانكير ايرانير تاك ايرانير وي ايرانير بوشونا شي اوكراينير بوشونا سخوغا تخلچوهان سون سكر بوش سون كروش بش وجيش память ديت تلاتان شيما ترديل خو ويديل اولي ابا دوك اول ممكن اللي خلاص شيء لا خو خلاص مخلي مخلي память هيا هاي اطلاع انتك او ديل او شوال حال هون تقدر روش وطن لسيولي صار شوال اشتمت تيجي ده مرفوع أبو صدام أبو صدام الشيشاني. سلام يلي ورثت المرجله من عمامك يذبح مجوسي رانقم شل هم شل انصر يمن كل يوم واتبع بشامك لا تترك ما يتقدرلوشون ما يتقدرلو أردوشلوشون خلاص نقشي موات بليتي نقشي شو تيتر وشمدوي نقش دوتشمدوي نقشي يا هذا شيء عاني نقول تردور نية تس نقش هو موات بيتر تباي شيء موات بيتنا سموات بس بينا نقشي يا إيه موات تبارجوا شو نقشي موات نقشي هو اللي يا نقشي موات بيت الخيرسون حسن يا إيه موات بيت حسن نش كل بيت نقشي يا نقشي موات بيت الخيرسون شنو يا إيش بيت مقدر شنو يا هذا شو اللي دق بيت نقشي يا نقشي موات بيت Все старше سقطان دائما أقول نقطش شغله مات арабский хлебок. Не, ветеранер, году гау, шады, короче, та халума децер, просто хош, короче, аш песниш, чистошкш амен, арбоя, кетчуаш, борсан, humana, шеш Украине ганишек, еллол гец, и можно, короче, говоряшен, юхтица етита, аршабе шиш анинаш, ногчучу хагулбина, кан эскапек хума чутуяна, окер меттен шересият, югаташи дом яқитна, европеақиташи никварта бақитна, югни хари абилитацияш, бугас, кдас, дацандуш, хош, оцгасқи, тихит аньяш, лирш, будаци, дгасқи бяк бацер, шабо тириш, ногчучу агулина إن غاز قيورة بيشتاني يوغو وشالله دينا بيرتا بانا تحني نوخشي وعاد تشوى ميال قولين راديكال وعاد يوغو سأدنا في ميانا نوخشي قام كنيش نجا وعاد كاتشوى شوى تشستوش شوى يوغشو تنسى خيل وزميت تنسى نوخشي خوشي والش فوق تدخل قميان ديش تقول تياتا أربع إمبو سابتيا أرى دوش دك نوخشي دوش دله نوخشي متخدويتون لدور بش نوخشي مبو نوخشي دوش دله نوخشي ديش نشدوي نوخشي موته تقول تعملوا دوام بيشول تقول تياتا أربع إخوات دوخ أربع مبات دوام بيش نوخشي مبو شي ماك بوصل الدنيا تيوك أي تيوش ده ماك فرق باكيرش بوصل بديت بول بيش تيلي بو كي دوك بول بوصل ده
Üç babati nokçu bu tıppılı diye heri Meldalımın diye üç bir yaşar nokçu datüetçülük. Datot arboyum huatluk. Datot arboyum. Nokçul adeti yaşar. Nokçul adeti yaşar. Nokçul adeti yaşar. Nokçu boş babu. Östeliye yakşun sediye de nokçu boş babu. Oko второй мат бубо и ука мелду арбо второй мат муху Allah безден байтен Ну, нохчи цабу арабский второй был. Раз хамехтан арбо матват Şeyin yok ya. Nokçu bito huma erdat şeyin yok ya. Şeyin yok ya. Şey çuah arbo humali lo işo şu nokçu ya. Derece diş propagandir vat diş her hıl diş bu. Hay çuah arbi muat bi çuma dit. Suna mabol koç. Omana mabol. Şey bito şu. Alsak yet vetera o kafir o второй мат хунд хуатен Allah безден байтен Непорядок. Надо исправить Бога. مدر بنيزة هيزة صدر Все так ходит. Арбо мат, первый мат виву, нохчи мат, второй мат виву. Лездуешь? Полная пропаганда. Бога, это другой вопрос. Имеется в виду цель. Полный Ирак, Египет, цан مصاري عربو ماتين الحمد لله عربو مات وش полный قام عربي زيرو واتنين دام وغاشت عناقش شنو دي دول. Sudan ha yok sih Sudan yer paçak. Severni Sudan busul bere, Južni Sudan kest bere. Aka iter hudu her busul bu boş beşe polni Sudan ya ha. İşte zakon şuatto erç. Južni Sudan ya ter. Elotir madat iş ma bu şey din doş ma bu iş kest duk. Her du vajdu ba du nis du hun riyeti suidat. Tika kestna bu aş. Kestin busul dali doş din yelwaş bu. Hoş yom kiego bülbeç, ser et seydinit duk. Južni Sudan nu et seydinitin kest. Sudan yok ki. Şey paçak. Severni Sudan yüz busul Sudan. Busul nah bu tiga tane teta tuan beş. Şide paçti ta palayın teritoriya şi el sa palayın o kontrolleri vat. Yaş vuko vaj. Şey generalu halhwel. Şey Muhammed du busul din derce teta tuan beş bu ser qatagiyç bu iş bol nah düç dukter merni temirni qahiyçlar da. Bitsa yüz. Dak astin Južni Sudan dak astin. Ha severni yüz da tata yüz tütaç bir boş bari tuam. Уже дünyanın otik miratorçiski. Sil şubadoş bas kastmış. Hiç her bu da bat. Sen koç bakiratin. Уже tuam beş. Миротворство, говорите ему. Уже tuam beş. Суданер, бусом на бой, шейдаш, говорите, видео шунса. Говорите, все, говорите. Именно бусом на бой, на шейдаш. Ты машин чуешь. Жаль, ты рассудил. Всегда он сегодня-то почуется держишь. Всегда вот, всегда ай. Да, мола. Им خبري يصير ده الموضوع. إذا عرفت شو كافر وزاش بيصير مملوك. ده هو هاي عربو ماتشر بربوع. شو كافر نسبة تشاربة متبات الجبون عربو ماتوش حرل. سودان يعدو شنو. أبو صومنا أبو شو. Тебе должны верить, да? А тебе показать Израиля, Палестину. الفيديو سيجون فيريك. حرلت إيماشين يوخش. Милогу тига ульшик и машинях, может арбо уиз. السودان ويش سيجون عاج. وسودان الشوات أيازن نوبو يازن. زودري كيفيرسكي زودري. سيجون عرل. إيش ماج قانا. الحين جايت زودري كيفيرسكي زودري مبر كوتشرياوي прическа شو. بس إيش короче миротворство я что в Судане, алло. Как всегда, кесни миротворство. Арюда кефирский. Koy vitsashi Sudan busul na bu Sudan ya bol beş ser moder
يصير إيراك سكاستواش إذا تر إذا أولك دول شهر وش كيف يسكنش تويوق هدا بيعش يعني بام كوزعمل أي خير Svaki firski brat وصلنا عمرش. حاجة وصلنا أخي понимаю إشتا ميسك بوباي شو إداية تجأت كيف يشبات يهوكر وابرات كويس وش هنتهر короче видео штан воушахтыш أي خون بيش باشناخ دي هقون تجين خير دو كم سمولسكي يات إيجايتا يات يما يوتي كارتين شدات تيجي نوخش بويشتا ماشينشا بلديا ماشينش ياتوش تيقا بيش هونش جدي خير داس نيلنا كين كارتي قوام بسلي ميچادو تيجني يامنا شو بيحكن عبيحكن راح بس تجيناون تجايتيش سوني كارتين Vēstures bojā ir هم ديش بعخزاش بس خليف ويا Son bieži var vēsturi. هم ديش بلوش أتير بيلو وفاس بيلو يوم تمام إردب ملوي أبو صدام شيشاني وي تير بيلو وهو تير بيلو مديتا تمام أبو عليك صدام شيشاني ولا تراس نصوص عني بصودنا يا هدو نحكي شو هذا جديد في الدول قدر وير بصود بابا إيه بوك ترى بايش مش باتر كشتش ما باتر نحكي إيش برون بصود بوش دين درجاش بوش إيش هوش بر دين درجاش تان ترى الشورليالش وزير تدوس شاول كان تيجر تانا واستول إيش ده هذول دو مت بايون بحثوا دو دول لك هذول دو كان سيا تعمت كيلو بس شو هدي تادي تيك بيان ديك إدو خايون بحث ده يحكي بس بقى استاتسقي تسر هاسكي بسباح بس هوكا هاسكي بوكو ها نوخشي إدو حد أبوكي قارك بوك شولش بات بارش صح ليش أبوكي يو يتي لام تري خي واحد دي أخ سويت إخوات تاخد دي أخ دي أخ سوسي جالو كواك بدوي كوك بدوي كل بار يخطوط يحتاج سيجر حاب أخ بقيتنا تنا سار هودين سخاك ونود بصوا الدنيا يحتاج تبي دي خاسون سارش هودين طب بوبشيتا هما يوتسجني خير بصوا بناه بوشون إشاء طبعا وين ماجك دي بولناه بس إز بصوا إز بدو السودان يعدك شو إتنا وسبيت شون بوتشوا بصوا بناه بوك تمام بس وين إز بصوا بناه المكالة بويسون الصدوش مثلا أنا اسمه مكارو وهون بحتي تعتقش إبراهيم حسويات يا عوي بزعو تا فيديو قايت شيء تاكل ديمقراطي بقول لك هنس وبشيء جو هاي اشتغلت ضايع يتنون предпоследний год بيقولوا عني ويوتا Ющенко логично يوم تمام وين نوخش دوك يا غاز كم واحد بيجي توشون دات وين يا أربعة واحد بيجي توش دات نوخش يا نوخش واحد بيجي بيد هي تسونا أقول هو قوي تاني نوخش يا نوخش نكليت إيش يلا أربعة إنش تكيت واش إيش أربعة بات يا أربعة دوح يلا دات يمشي هاي واش باي سر نوخش دات تابول تاني نيل واش يا سر نو تابول نه نيل ويش يقر وقر سريل ويخو بوشتوك تان سمو سريل واش يلا اسمي الوريوار ولي دوي شون ديال نوخش والخ شا نوخش تشوس نوخش موات بيز مارش وين دوك سوق سون ديزك نوخش شو مارش اديك وين دال اتوب وين دال قهيه تنبول عارف الله والخ شون ديرو دال قياس واش دات الله قياس دوي دال مالك كلم دو hoş bez buy hoş iş buy her son duk vezi her şey vezi her viye me gerdohon bu ştat az qobodon her viye yom şnetu ويك تبي تاني اوكي قام دي تاني Сказка, perdón, максимум. Реальность, к сожалению, намного мрачнее, чем ты себе представляешь, ветеран.
Šajvīgi viezan vērvāts. شورون يا ثاني هو كان ديزر خاتي كده كوشتك وات شي سيكريت ده سيتن وكان ميتن بخ يوتشلا تو دوكم ديتن كده تودي اتا سيكريت يا تاتي اختي دوزه دوتش دوكم حديث درتو دوكم دوي وتسيقا يولم شات ده سونسا ديسن. سيكساهم دات وتسيكساهم دات تي اختي يا ساقي ارابسكي استوري وتسيقا تاليني نمش سيرم Nee, شقول nee, بلدن ladna idam arabski, jer als delu boh, so hum. تو هاد Tam alitan veteran dela. A milk stičenja u za 73, 72 ju stičenja, a milk stičenja u So patičeni, da bi šuk. da sve hajladu se jo. Protiv tičeni, da bi šuk. انت غدو اختي إيتا هوكر وحوسي حلوسي بوش إيمن ولاتي هابل وحويش تحويش والشتوي واو صوت مليان وكلاك بطو الدنيا عمليات سخان لا تكذاتنا وين أرسطوطل حقيقة قال له يا رودي دوية تشتي تريست بيسي احتيت نظر قال له يا رودي سكتانسن تلسكوب شتاع مش بدأ تشي حيقل شي خيني هاي شون وجين والخلوي شنو مشتير دعبيلوش كنش ووكا كيتشوم تنهبلوش حبوش أكي قال له الخلوم شتان أدمو دكزاتين دو وران وتسدين حبوت أدمو ودا تيلي ذاتي حيو وش نوكي وشون نشتكاز وت هوك نيس ور هرم نيس دربوش قال له تانا بيقول بوكس باشا دا شتان نيس توتم شنو تيوريا شوكر نيس يجي وتك دكازوت دينو دكازوت تاي ارسطوطل يقينك نبرو تار حيقدو قكنيك شو ياجي تقتر ترد شو ياجي تق هون تار مبارك ما ديكدو شيء جيتان بس. ديكدو تان مالو كينش ياجي تبوخ يتردر مالو كينش ياجي ادمو كوالن سيفيليزاتي ماشي ينشتري وونش مالو مش داي اوكوي ديك هو خدوسك ادمو كوالن هم ادمو شي حيقل ساشات يا حقي ادم شاش تسجي ملك تحلو تحكي حد المدور همو يا انا اوكر يبوش وتشوف تقدر واحد وشتاهم يا ادمو شي حيقل كيف ياجي لقى انت عايشتا داغرم حاجه انا الجن مولا اللي يمكن حتى مولا بياخد مدلك يشتغل ودو ده Есть. Напоследок Виктор Андреевич, я хотел бы, чтобы вы напоследок пожелали именно бойцам чеченского батальона имени шейха Мансура. Мы 25 октября будем отмечать годовщину своего создания. Ребята воюют здесь уже 11 лет. Мы начали свои боевые действия еще с Широкина, и по сегодняшний день они воюют. Вот как президент, как главнокомандующий, мы хотели бы, чтобы вы пожелания какие-нибудь сказали именно батальону Мансура. Прежде всего, дорогие ребята, я хотел бы поблагодарить за то, что вы с нами, за то, что вы понимаете задачу победы моей нации, моей страны Украины, как задачу свою. Потому что в данном случае очень важно не то, какой паспорт у вас. Сейчас очень важно, на какой стороне добра и зла вы находитесь. Когда мы говорим о российской войне или вообще о российских войнах, и современных, и несовременных. А я хочу сказать, что мы каждый раз анализируем, в общем-то, академическую задачу. Есть академическое чистое зло, которое воплощает имперская, геноцидная политика России. Или по отношению к вашей нации, или по отношению к десяткам коренных народов Урала, Сибири, Востока, Украины, Молдовы, Литвы, Латвии. Я вам благодарен за то, что вы понимаете, на какой вы стороне. Благодарен, что вы понимаете борьбу за нашу независимость, как борьбу за свою независимость. На самом деле, политика безопасности не имеет какого-то ограниченного пространства или какой-то отдельной географии. Если нет безопасности в Украине, значит, нет безопасности в Чечне и Скверии. Нет безопасности в Польше, в странах Западной Европы.
нет безопасности. Поэтому моя особенная благодарность, что вы сегодня с нами, и что мы боремся против одного и того же врага. Второе. Мы очень уважаем то стремление, которое есть у вас, видеть Чечню и Ичкерию, демократическую, которая находится в сонме хороших отношений и с Европой, и всем миром. И мы, ваши союзники, начиная из 90-х годов, наши представители точно так же смотрели на решение вашей задачи, как и вы сегодня смотрите на достижение полного суверенитета Украины сегодня. Большое вам спасибо за то, что вы с нами, что вы работаете на самое святое, что нужно сегодня украинской нации победу. Это разговор не только о нашей победе, но и вашей победе. Поэтому я хотел пожать руку каждому вашему воину, который подставил плечо Украине, украинцам за борьбу относительно нашей независимости и восстановления нашего полного суверенитета. Спасибо вам за это. Слава Слава Богу. Четко говорится, как бы посыл лиц, как они хотели бы видеть, и как они Да. на перспективу смотрят, что Чеченская республика Ичкерия демократическое правовое государство, которое полностью в отношениях, в хороших отношениях, в связке с европейским миром. Четко, в каком, как бы в каком ключе есть какая-то перспектива и что-то предвидится. Да. А и search giriyor on hagoy çtol. Mojvaş tam. Tуда-сюда giriyor on search yok ol hagoy çtol. Да. Вообще противоположно. И демократический опыт, европейц, американец, гергер лошилаш, ишт пачалк едагабук, и нах буинц, оказывается, ишт дуинц. Vai duyuçtek duqen примерно. И что Бум спя да на саудовски эревясан те халач дуан штатрам встречается. Ой, да, да, демократия, хряц, да. Vai nulşdu. Çigder kay. Ресурсы дук кауфер. Соуксо. Хамилу çigder ka büyüce. Успевайте, потом Глава Дела атаршу, да, it's Putin is pampershul düç tofta ta haladul ta humdar at aish del dish atti. Putin je pamperčo, hoheru, представляешь. Свободно сурса один чегатер кашник шаш футен и памперс цахиета. Цен хуе царас. Че дагали. Хан хухиет объяснить, нет? Васон маза цен хуе церкати цен хуе. Ну, хамнен я штум Путин и памперс аш чурнан гаэр яшиштабе саума олион ту памперс валеч. Путин с памперс лилю. Ну, образно, дует, он чья-то, он хочет чего-то. شو خاص بو بدانيو بامبرشيات خاش ليلو Путинс. Getir kayır ve üç büyüt ve üç şurada muhiyeton, muhkentiyeton. Федеральный судья, мух конфликт.
Tag Hirsch was. تقدر Ich buibate mocha und terk schwarz zerrilcha. أستوى صعبوبات. تبرد عبيات شو قهروي استملا نيس برخ اللي بوصل قهروي Парах. Короче. Пар земля, пар гласа, жизнь аялгат. استوي الخوله بارا استقل خليله Шай пара хайвол. Да. ابا هر دنيا سدمو يك خلي هر دنيا مو دو ميديسين تعما خلا خلي وشو نشوم خلا خلي كذا. تبليس من دلي الله لازم يخايم يا عبود. وصح تبليس من دلي بتاع تو. شو استاك بس يرسكي شاتر دي شتونا تبليس من دي وخلي تخاو. الوقت تبليو كافرو. إذا إنزرهم. قرآن شو عنا أوتشني ساعتهم بدون إنزر يزا مصو مانجاتا знамение шлих знистать. نلغب دو نامر إدريات الله بوق. نامر إيمان نامر إدوس هذا فصل. داس بوق. نامر آلي ديتان نامر آلي ديتان شاتل أس ديش إدو نامر. ده اسماعيل هون تلوغو وبان توارو شما يكتيا. ده نامر آلي قد عدي شاه وما ده حق لي نومر حق دو نومر يحوصر دو نومر ده حق لي أستاذ نومر ثاني انتم زي انت بدست يعني نومر حق Сразу чужим делцем микрофончик. Юхаю новый. Салвадор кефинский интернет меня подвел. Итак, 125 аят до Ан'ам сура, 4 сура Масунс. Кого он ставит на прямой путь, тому он раскрывает грудь для ислама, а кого он желает ввести в заблуждение, тому он сдавливает и сжимает грудь, словно тот забирается на небо. Так Аллах насылает скверну или наказание на тех, кто не верует. Зляк халмалвол, кислород, кезгугул, космосон хо ближе мялгул. Так, цундер раха дыханият затрудняться, да, цундер далс бо. Его грудь сжимается, как будто он поднимается на небо, бо. И он дал лацу. Что меча гушу. Дел, что штаны Губо до кого прямому пути, того он, короче, того по заблуждению, там Аллах нцали уруй ханисну. What's that? Sun del, цали им дел, хода уведи анах бой ши стукачок, бол беши тешмек, беши шли дома. Стукачок. Нахам бой арбарас. Whereas Свободно стукачок, он цели эзин дала, дада хвала хантир. يأذن دلا تعال عوض دلوقتي يأذن شنو إيش موصل.
Или soğuk ve Belli onvola grup sжимается yalla по dels ahudidu Палевич, karakter грудь ayak сжимается problemci. муда цодейся. Сжиматься муда, грудь додейся. Hiç cemaatse de cemaatse de bu sağ. Муда сжиматься, один до сжиматься, охуительно. Cemaatse bu da hayır. Сжаться муда, халмел, открытый я сайда. وهو شو еще шмоваться. Васте, hayır bu hava çoğu. Kislorod çalışım. А вообще физика идем. Fizik bu kimya öz. والله تعرف он زعم يقدم ده شو Tablice مو min يحصل dileği فيه. var öz. Min dileği var. Подсказательник самому. Второй элемент, твоего, Водород. да, грудь сжиматься, моду дейцам водород. Водород iyi bol. Ne ugadel. Да, не сяда, да. Грудь может сжиматься до дейца. Грудь сжиматься, мода за. Ой, год, حقيقة هقلب شورتس. По-моему, утверждение. Грудь сжиматься до бога. Et avdalar doğrusu. Et avdalar. Albumata taharraca yataharracu. Nohçe mata et avdalardu. Askhı mata cemaatsedu. Ingelsen mata sasamovic. I nahbo ene, bu niye? Sen çözdüğü çok savaş şey çakayette grup Чакятиш, сжиматься, муда. просто цажим пропустить, концентрировался на том, что Аллах о головах наг санги не слушает, санги говорит, сарта худая, что суннеттен вал. Pagalı Allah'ın. Hundu Allah hayran Allah o galı yakın. Он إسلام Ну и в чем тогда проблема? Был у тебя бег. كفر اللي أنتم داس كفر نتبع نقطة. Diye bağırdı. Hommen у тебя. Уровнение yok. هذا دبوا خدخي سوال. سواس. أو قال لك شكلها فتيش грудь сжиматься до бога. И мода приятно, то есть как-то идея, физически. определение мув حلمل грудь сжиматься, мода حلمل مو حديث вообще تعقيدات. استغفر. Может уже повзрослеть из 7 века. Да. Пора бы повзрослеть. حلوة ليه والله 9 كيلومتر حلوة ليه. Samolot retard نقص. حلوة سنتي براد صوبني لقع دولة ماليو لقع شو كذا جيو يدقيو. صدي عارم خلوزي عارم دقويك أزجم ساس. والله إذا تسوي شو جماعة صدبون بوق. إيش بوق؟ عن سووا بديش أنا. По поводу сжиматься, да, обычно атмосфера. لقى أما سؤال بتاع وشو Sabahdan sporan çaşı tefsir din واحد اللي مدو حاجة تاخ شو ده يشتو جماعة مثل إيه تندو أبو جيت نيس مثلا عادي شو ده قرآن يساس تفسير دوا سا مداز مدينة تفسير مدينة سجى وده تفسير هذا ده مؤامرة إن شاء الله قال ده العضلات نقطة دال الله عين أبوي ده تخينا ده واتساب واتساب دول دلشل بيرو إليمنت نوجو على تبليس من دليل ترى بدر الدويل بيرو نوجو بيرو والله كيسلارود دويل قرآن كعيازم دوش دوي بيرو كيسلارود ترى بدر
قرآن نقوش انسيكلوبيديا ما يحصل وأعيوبه شو عشان خير ما غير بير دعبيه شو بور أو ما يستلا Эх, هم был شو Джимсек полный профан, ну, полный профан. Это хана теруется, холи, допустим, хауок шпути, ну, это счета ручной жалду, да, вот тут кирер хадиек, да, 11 сентября, нах борбарас, херхалир, ваш халир, это хажук, да, это аж полоска вела, ну, кривер, из тагок сунав, на уасаршиш анинек. إيه هاي شيء بيستخلي تخش واحد أجيم خليط خليط يوقي يوقي تغوار تلوشون ما سو إشتا 11 سنتبرا да повтори ди друге О, هو ايه ده يا ترى؟ Чубяхнич, листолетиш. Рязанский сахар повторить дирдари финцам со юقي ويرتشون ساخر صل برج Каширское шоссе, повторите, Элрюк. От тебя сконцентрироваться до этих наука 7 века. Плоская земля, рыба Нун, шайтан с рогами, через рога которого проходит солнце. плоский башня земля Нижняя, финики. ближнее небо, на которое спускается Аллах, когда наступает треть ночи. Потом утный источник, в который заходит солнце. И рыба Нун. Ишаек поэтому Рыба Нун, цуюк бош, будет список какой. بحق إسرائيل شو في إسرائيل مكشرو خير حد يستيقظ حديث ما عنده أصلا حدثوا ولا حرج إسرائيل полностью قابل ديشتو صحيح مسلم دو قابل ديشتات حديث بردال حاجل حقوين أتو سالا لوبيانسكي ويت وتندل مايلا حدوش قابل تدش وقوي حد يسيقظ От أسيت حديث شور دالدخون إسرائيل يا شيخ يتيش ما تيش يخات برد سمدي أس وات يقال والقصة تيش ما تيش ألدات تلات يلدوكنا برات بس بردال مرات يوغا ما تقبو استغاء أو صالح Цыгаинун бала баца абсолютно ой حق شو دات صالح قابل يا شوية صالح قابل موي وتعوديت Лубянский, хауқлықта. قطعة بروشون ده يش ده نا إخوار صخر نوع سوبياتك خمسة دقيقة غير И научные да моя цехи, научные темы, а им дети. Donc dire je dis я научные темы да моя цехи. سالا سبوش بوت بيقر ماركسات بري يمشى يما ينو إذا هايش ماركسات بري Сободы Исалас бючпул кат қобыл боя, пида цахули. وكاد Шиш анинг, дица шичелиния. شيش عانينك واتس شيش عانينك آخرو شيش لاش توق ستو ساعات نجي مو كده هو Ксаназарон, да сжёт шо. قسمت شيشاني لوتشن خاتنيري من سون الشيشاني دو محمد تسكت هوغلا خشويا خلا أرسل دوتا باش باتا بشتوي تعديجن أتشنا إشت كروتشي
تنتبه يرى تيسكي خزي وجاسو خشوي Fez papel que gostaria de fazer. Não caiu, não que da sadol sajim distal dia garwa. Полностью картинку земли что dia. قرآن جامي جامتاي نوك ما سيت مت هاي خفسي جاي تفسير شلون اسم دوري جاي اللي خفسي ميل نقدو ويدو شاليل شتيك تفسير قراءتي شو حفص عن عاصم قراءتي تفسير ذات تا قرآن شادوتك الله يرمدات عنده حديث تقول إيش دو شين ملك وحدا إنا بوك شو دما يزدي ما أليرش محمد دما يزدي لوش ألما ميجا بيشر بل إن أخباتي أوزبيك تقاوش تقوات سينا نوش بيدا عربو نانو شي دين عرب ودين ذات دينوا أوزبيك قوبلو بخاري بوش أوزبيكوك إماموك مس عربوش признавать да نيس بوات عن تربية عربو شيز دين خلنا دلعاري ودات عربو دين دلعاري أش مباغر اشتغل ده زي شاو عيلة مسك عربو خروار قطع خروار سانا مردنا أما ميلدو دين تربية وصول دين شيز دو خين وصول ستعشيك وياتون ششاني سانا مهدنا دا عملا بك تربية سجيتو إرداتر قطع دنيا دي وزادر برينشن ساندات سان تربية شيز ديرون ستعشيك وياتون تربية مارسا كولونيزيروتي إبيرو زكون خدو إلى راتر نجم خير صندوق وزكون تزكون نيوتن دوش ورقة واتر إليمنتريز سواتر يوشو كده سانشو تانا ما يمال شو جالس سوق خيط نير ما يمل خصوصا ما يمل بالقربة هنا مندلي قبل تتسويز يتعزك وان فيزيكي تتسويز تسوش تيتر غود دون помолчи за умного сойдешь волшебя. Не училась в чем صادق ما يمل صح صادق ما يمل وما يمل دوي تسعة وما يمل دوي تسعة سام أدم دو ده أو primart دوي خيان وما يمل دوي تسعة primart تستريلان شو عشو سو primart أقول обратный процесс развития خلاص ما يمل يوتس كويو على حيقلو لا ما يمل ألسم هيقل خدوها الخيط سو هيرجع شوها بس تفاح ألسم هيقل دو so that's هاي ما يمل تشغل مصاريف مصاريدي سو ما يمل دول دي سو خلص خيط حق ما يمل دوي خاص so دي رئيس خيلسون ده حاجة إتا رئيس حدي شو بدو شو خليف سياسي حوش حديث در وشو إتا يكبر أشر حاليا قياس سيز لا حديث در دو خردوش إنه رئيس النومر وما هايش مثلا ده أسبوع النساء بيسع شستو آياته كلما نضجت جلودهم وعويتك وما سير ده سير ما مشا مس صبر بين يعني الله مستيو سو يقع على تجيني وصفات
وخاص وكل شو خاين كيف يرسك إنترنت لرتا بوها بيشات ويا رايز أغداس بو كل اليوم قال لك كاتسبيرو صوري ميشايو دال الله ميشايو بيتانسا مو الله زمجار والله أخي مستيو ندوخيو سيوقع دال تجينيو جينا Pić ma bot, ja te ميشاكين الله دا بوضو يزوي إتاك النساء بس شو حبوه مدات حبوه ريز ولا تعمل مدات حبوه حبوه أصبر حبوه أس حملو عبد الوهاب تاك دا أصبر يعني كلما نضجت جلودهم سير جورش داق مسوس دوغ بدلناهم جلودا غيرها ويتانا كيل جوار دردو اتون مهتن ليذوقوا العذاب سارق عازب عوشت اخ مجر هو شغلا سيد ما بيكا بو اراب شنا بلو ريسبترش كوجي شوي Torić važan, torića. أشتا باغوش سخل كيف بداغوش سخل عويز وبشغلة عويز تو سيدما بيكا دنيا شويلة يخونش عربوي أدمش الله да Стрела, батя Хэтчен, бета первый, один единственный бой, где он участвовал. Цикшим, шицек халга, цик йохш. Кесултак его. Он молодец, он почувствовал боль и понял, что там, оказывается, что-то есть. Sonra tam yazsa de saha skip tana ter kıkvaç kık dagdı saha. Nuka ekna mahaşa. شوار عدالج Sonra ya sonra da مجر هو شغلا сказка швейцарка. Все. Восточные сказки. Дал На ночь. сказки. Тысяча Так, и одна следующее, ночь. да. Факор цехил шон шадыг магию хизра. Малис ремесленный наука жидкий вытекс. Жидкий вот швейный лятный. Он же ну махуй لا просто هو الأولى إن تدوتشون فيها تاشين هيك حاجة حلا تدو وكا دوتشون وش مدة مدنا يعني يقولها جدكي بكرة خارشاش بريزنا وقت ياش مدة قالي نوكا ميريم يوصل نفسهم زني مالس هذا بدو ينشوش أبشكا تليت ساليت hoş bu işte aşkı. Ayüşça şey belki beş diye şey diyor şu ma diye aşkı. Sivilizacija Hrvatska. اتس بدو انش انزر امبير دعوة تيه دقي سنخ كيرسنا Insan može baša da šarleo belč. جوزها مش حينش بابايا هدواك جوز كسر بدو يعني هدواك جوز شوقه شو ده مش حينش بو انزر ايش اولا شو تير ساحة لازي غانا دوغ ووشي دوغ Etsa, promotion. Štitenja Irve Lono, etsa. Apsolutno. تسوي الله شيء تسوي الله دوق عرب واشمون نوخشي جهاد انتريسوش نوخشي حيستوش انستغرام شو عوالا سار ويستوت سيوش عربش سار ويتو اجي خد يوش دات ويوش نرشو ويقوم ويحكي شو صنع بيشنا اخش بيشنا عرب وشو بحكنا ونسوني مرشو يحكي سار شاني يحكي وجينك وخطا بعدينك دوي ونمسجنا وسونا جنا شيء نخشي قوم نخشي شو يحكي شو مرشو سار مرشو يحكي بيرم وتهم بخر عربي عرب ويكوش مشي يحكي دوي نخشي مرشو نخشي يحكي شو عرب واش انزريج اور نوخشي جهاد داز ديش دوختر وتعال داز ديش تصدق سام كاس قبال بو تيرو عربش هو عربي نيماني سو بشي تعال داز دواي تير ماني نخشي شو يلقات نخشي شو عجيش قال كاتش تيجا تعال بوصل عيدل دات das شيء عيدل سو ما قال كاتش ويرشيرسن بس كون كاتشين تيجا تعال بوصل عيدل ما دات دا كاتش أفغانستان يادو
полный, ну الله там يسلمك. есть хотя бы. А тига соборди, а Erkek тига yağdı се uçak. эдл, се тига эдл кесту бош, дючма буяка, ахойшан. Он се два ер се два, иш кест балишан бош. Ага мадис. Соборди, шей тиметя, шей жихадя, шей парто яки сарал. لما وين نخوض جفات شدت لما نخوض لين تشعدون أخيك حديث Как раз и Лёш Google чавал, что короче, сахата в Google, энти. Абу Борар. Belda. Het hadis aan Dobrov de Las. Maar staat zo'n zo. Hins kelfaktor du. Hado diyaç, mesela endir valla oğlu kat işte. O diğer kanal çuah, boş o çuah o kat de çana koyar Maria. Sana zuçu, sadece o hunçun salıyor çu elço. Скорее всего, он берешь дешевый гадать, может, он не планировал элерго. И он и حديث дешевый гадать алхиец он الله لوش يعني دي شيء كبر شو عاي شيء كبر على أخشى أو شتن باطع حديث هو كل شو بودرس حديث دكوب شو هرا. Hoç o ayak aldı o şu maçın. Dağdalan sari naqis tستغل. تمام درا أربعة بني نقطة شواجه خد تيسا ونقطة شبتر باتسو نقطة يا نقطة شيء المتك نقطة كاستوريو عارف شو بحكنا تا نقطة زود لي هيزواش أبغيت شو دو أو تراكتر ياخش ماشين شوخش هرتا وحكل تجوا راح تنزود يلها تنزود يلها زود وحيد يتريات وحكل الجول مول ولا خصوصا خلما ديزر وقت لا تشوف بيش زود ليش الحيز بوي شيء مش ولي ده تدات نقطة بوي شو ده Diğer mada atar var. Qabusov madu şu tağlar. Qabusov busov. شو بوصل باخي ويوم يلدو تدات أربعة شو Busov da naложница. Da etmek işte. نقطة الميكس نقطة شو الميكس دو يدي نقطة شو سمى قلتم شو نقطة دي شو زبرود دي هاقول عرب واي كورد واي مالك واي نقطة شو وحش يلدو تدات هو يزرو هيدو بوصل هو يزروها يدي شو قربات شو. إيش حبا الوربع صوتات هو يزرو إيش حبا الوربع صوتات هو الكروي وقر أتدك دو وده شو نقطة زود ريبولي ساعد البلخ ورا تنزود دلوج نتشو حيز ومكان حيز بويتر باتسوي تاني زودني تاني بيحكي ماري يعني بس شو كيف مش نقطة شو هليل وتفضحوا سكة وتحيد تهليل دويتي حجر وو نقطة شو وبيد ديال بويتر بات هذا إحنا كذي ماشي يوكس هيوكس حيز وش نقطة كم بيح دويتر داتسوي بيح لك عندي Anti yoksa. مش anti yoksa. صبودي هذا أحمد حاجيني يا أبوي. Esraf editan. Etank yoksa video gidiyorsun. Maşen yoksa gidiyorsun video. صبودي أحمد حاجيني يا أبوي. أحمد حاجة نقي. هناك بويز حبيب ساينس. سدي ويترا يوبروش مالو كون دار Это вопрос. Парбиат واحد عير شو بو هوري واحد عين سنة وصلوا أصلا بيوسن وانت أهوي شوي وري وقيد يساعدوش من ده الموضوع. قالوا ما دوش لتنبوس قالوا بيلد اب مود полностью перед بخوش Герой ислама. Египет دي شادي أشحال أنوار Египет دي شادي Все мало, вопрос мало, арбой мал. Что научный, что прошлое, что делали, что я здесь еще и наук, что дыха, что идут, и научный вопрос, лаартун был. نوك يعيشوا أكوكم نوش نوبروها نوك يعيشوا أكوكم إيش دلدي تقولش أكون أوروني حال دلدي не خوشیه گردال دیشتات سیگاجوی پشوکو на основе священного писания наук хаития. Es Muhammad peygamber's plan tahılgırıyor bir хлеб элдо хундакс из it's он рез ваксу, потому что
Mahmut Peygamber'in plan kılıyor şeysiz gayet Hasan o soğuk akıyor valla. Devam Allah bağlıyoruz. Allah'ı planera Paris inti şey. Tahiç. Böyle şimdi de var. Söylenen Алсала первый, автор до шорса, что аудио здесь вполне. Каждая душа, которая должна родиться, она обязательно появится в hadis души. Muhammed Peygamber'in değiş de çelikme bu. Olmadı. يا الله ما عود الله شن شا تعتقد شيء عود الله إنك لا انزل تحت الله أخوة خليتني أعرف خير در العصا دي زيرا محمد وتخيلت Peygamber نقطة يا مسعودية خير أصلا تخيلت نقطة Saber diye. تعرف Ya بعضهم Muhammed Peygamber'in plan und hier yo açıkçası. Şimdi plan değiş de çakılı. أسوي روح بدي لقص يتداول عن طريق نقص يا لقانت شو لوري تشخينيا تاع لوش دولارت أخذت الوضع تاع ديبيلني مستريش Dibili de olsa kuma adamı da az dokular. Dokulu bu gata dibili modu payete. إنذري إنذري شريعة دوي إنذري سبراولي وإذا كانوا فق تصدق شو ما صنع برو يوديتشيسكاي براو دوي أصلا ديش أصلا إيه مستريش Вот самое дело, если ты дюн, вот шариат ты дюн, аду лове. Не зудич, зудиалин так холютуе. Задуал, самое как раз что ты имел, что это было бы. Зудиалин так был, по шариату. Зудаюха по шариату, их шмо, не зудинах. Он дюн беком мухр был. بيرخصة مش عادو إذا يروح يزن أسيس حدا هذا أسيس حدا أسيس حدا دعوا يوغل وجه تشوفوا سلام سلام لا служит чего вас, Allah служит чего ору, а эти доси ну сухо ормуаться. جزاء من قتل الله تعالى Первый элемент кислорода, второй водород. تاكس جواب الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بو وين تا علم سكتوز بو زودا بورسا زودا دعوة تسوي أخ ابن أبي شيبة شي مصنف чуха глава ялин глава убийства мужчины за женщину, если он убил ее преднамеренно. Ах, асар Получается, Allah كيف интернет свободы. أخ ابن المنذر سأل إجماع شجعين شوحة أجمعوا على أن القصاص بين المرأة والرجل في نفس إجماع خلابوغ بورش ساقي زودي ووشي ديش دوها زوج بورش ساقي Arapski internet halsılık kadar sonra. Ela, musulna internet yok ama seyahatı oturum dosya oran çoğu musulman yazın dosya. Arbo ya ta Uzbek ve eller nokta iş o şey iş böyle şmuka. Tam eller elde tam minuta huduta. Tam يقوم وتنخين انت شو eller yani nokta iş şey yok yani mesela iş böyle şmuka. И свободный за свободного, женщину за женщину, раб за раба бошник. Ничего это ахинца. А تعودين البيت هو يلا وش يلا бош. والله لوجي شو خوينو قيتون آية مش دعوة والله. صح لوجي شو خوينو. آية صح خلوا موات صوت ويش وحدوك وارك الله خوتن بيمرو ويش عايشين بتاع لوجي شو خويش حوضوها وقع. بانيك ما يق. آية شو تعلمت أولاد. زود точнее بورشك за زود شو تسوي شو مصل دارنا الحر بالحر свободно за свободного والأنثى بالأنثى женщина за женщину والعبد بالعبد и раб за раба قرآن شو عشان دول زكون شو مدى شريعة تجوا مش هاد يضغاري إنزري تضخ شين خدرس برديا
Свободный за Коран. свободного Бог, женщина за женщину Бог. Хайвен азудинас. Хосовию шамуати. Тебе сказано, женщина за женщину. وده Эш маби. إدو أنا عاوز شو إذا ينشأ شو كرتشوا شو مسار يهون بوك سقيتها تبا تاني زودي ناحن سزودي يروبوك إذا تسيع الأنثى بالأنثى تو زوج شو زودي يحبوك دوز женщина за женщину то женщина если убила женщину то за эту женщину убивает бог دوز что за ног чечерю что ног чечерю Зучу зудичем, ног конечно, чечерю ног чечерю as haberdi مثلا عمل هنخشج إرتاني حصونت إيه بيان سبيردي دي شو وت إتيمي نخشج وزع بسوق جريو وزع حقيقة تاني يوخش جريو شو نخشج إليها تسيا تاك خالي شو نخشج الموضوع هذا نخشج واسي حقيقة وضوش ناخذ Hainze na görsne şu şuğulu şu zutçun razı di işlehti bu. Garznaš julek te ruži čuhavo. Lazım apayamar hava Allah hava. خلي السلام عليكم Efirja. Prima tuat šalužiću hao rujhuš sa mikrofon aje nir juhtija šeita السلام kurbica. عليكم نحكي Prima كيف tasbih نبص qiyas ولا yaznu. السلام عليكم انا تمشي بيردي تقول بيردي وروال دير وروال تدخل بيردي مويل شو بيردي نقولك شو احودي ده كيشن بيردي جيم بيردي وروتك سامدير هالشيء نير اهديت سوديت Son نحكي موني ويا son khazak ishtoy. هون خزك بو يا خزير هون اجل خزير دير دو خزير دير دو نحكي ومن يمشتمتي That's the دير دو بخ اما ایت باید اربو باخ شورو اهم باید شروع ایت باید اربو بر حالا اخوات نحكي توشي بين دينين ولا تابر ديتا نحكي توشي بين دينين هروكو بين دير وهذا بيحكي لك عداية بين دينين تكل دقيقة هديت هديت بس نحكي يا نحكي وبوكس ما دي داير نحكي وبوكس والتنبيت هاي نحكي هو كم واحد اشتدت هون واحد نحكي خا نحكي متت نحكي و نحكي غلق شحين خا لي لا بوكس ايش بنديت نحكي يوم استير سيقون اهديت مش نحكي سريع دون ايش ما عندر بوكس شو هرم شو نحكي دارج شو تيتي حسن جا دارج شلون نحكي توشي بيبي بيبي داتسون بيري شي دينا هاي دينا بيرو نحكي تو حاجه نحكي قيتم بشواتو وقتها يمشدوش اشو تو واخي هاي شو واخاين ورهم خي اواتو خاين وقشو فكريتش اشواتو تو هاي بوالبيشو نوع بوالبوشين نحكي قومت ان يخش نحكي غلقش ان يخش بوالبيشو يبوها بوال نحكي بير تبيحو شي بيردي يمش مديد وساكن سوتش نحكي وبوكش مديد تقيني جوا اللي ديت نحكي دوتي خوف Есть также вендетта, римского вендетта, латинский мщение. Древнейший принцип, характерный для родоплеменного строя, согласно которому лицо, совершившее убийство, либо кто-нибудь из членов его семьи, рода, запятая племени, запятая клана, запятая группировки, закрывается в скобках, обязательно подлежит смерти в порядке возмездия. Богдек Олсон просто хедуйсон точно хужат. Кырсиканч виндетте цеч охлы кырсиканч буй Наполеон сигархан Вендетта фильм видел. عشان سوندلا اهدو تانيخ نشيت شو تا اوبشي بنياتي تو نوكتي ما بو بيتش انت اسمه نوكتي يوم دو ودوتك خدو تا اوبشي تانيخ ابردين يحكي يشوق صحيح نوكتي دو نوكتي يوم تدو بوخ تو تا اوبشي ابردين يا ينقل
وش دوتك بس اخوان ليت هم هان دش تسوي تسوي ديت ديش ديت ديش Sa kötnik propustit direš. Šu nokčić ir rtēteo harātā sūli vācāri. Šu nokčić ir Novči vāci. Ana, vai nokči ādīš mūha nokči volā, vai nokči. Šu nokči bāvolāš, o nokči نokči خلش أصلا نokči لري يشو حب وقت أنا نokči نحشو يكشبوا بوا هتي هو إيه من يكشوا نحشو يكشوا سي نokči لري يشو لري يشو بس أعلن سيوق يقوى نقع هذا نحشو يكشوا وأخيت أدرم نحشو يكشوا يردرجع هيت قالك يكشوا ونokči قوم نحشو يكشوا ويتعلم موات كيرش نيرة هلاش موت أو بانيك يا أخوان أدوزة كأنه من يوتيا بجدوشو نokči قومة نحش قصة موتكش دير شو دو بانيك إيش طبيعي ستير إيش كنك دوتش هم وات هاي نokči لري يش موتكش نير بوش أمات نokči مش أمات موتكش وازه أعمل دير دات إيش موتكش يلا حسن نokči بدك شو دقدو بيكون أقدر شو نokči لريش خيوني أشيشاني حاجة دين بانا دالو دوشمو وي ده İslam bana da. ده Bu bayan boş var. Ana ijra Palestina, Syria, Ukraina, sanne metta jihad ya da la suyo. وات بكا Bu visi yotki dog welu. ده Hošo boj da se izvito sabudi sa bašu da نيس ذات تعشي كويت ده المقطع دي دوجة هوكشو خائن بو هوكشو بوكن بو Некоторые говорят, أشي بو بيش зачем убегаете очкошники? А что делать мне? Некоторые говорят, зачем убегаете очкошники? А что делать мне? Уйцу французский учитель, уйцу очкошник. Francuski učitelj še cah mori, od moce vedio. Ovu ved Franci vonja meč vonja sa naš moro Evropa. Ovu ved. ودت عواد شو عواد Francuski učitelj še cah mor, še Francija mori, vedio. ملو شيشاني أكيرا نوخش $2 أتاي دا ترون نوخش عربلي بالور بال وسودا يقي بروبليم شلون تصير تسيق ما تسوي شو تحلق تعمد تبرينشنا ريز داتشو تصير بين سلماننا ريز داتشو تحلق تتسكالي تيجر اتشو ما تسوي شو خيشا داز ما غير شو خزينو تسمع درس هنس هكون هم يأتي شو كان هم يأتي شو يعني سبيت بوش ده كده كمل ديشه وسادو شو نمان أتي كاتي سبيت بوش ده كده كون سها نبغى شيء شاشكو تودو شاش سبيت بوش دو هنس سادو يستا واشات مش يشادو تشيل ويدو تسالو زالو شاهود اسمه سائقا من الشيخ حكمت عندك سون خلال الأمور ده سون يحدو حكمت عندك أحد يسدين سون يحدو أخيت مواتكرش نيني هاري بوخشو إشتيل الواتر نوختي قومت إن يحشي يخشي مواتكرش نيني أشوفاني كي دولي بوخشتا وبشي قام يعدي سفاني كي مواتكرش نيني يكو قام يعدو وإيش ديال شو بجيزني دوهم ديال شو وقتوها بروستا حوتك أشواز إيدو شو خاينو سخانش سنة من تبعت تخليت شرطية متى بورشة شبيت بوت شو يا بس هو دير سنة هو يرورس وقع ورث نربا ناخن إيش هردا كويشون هرش مو بيت بوت دير سبوكر هو ليدو هرش بوشون بوصل سنة ورا توحو خير دكتو نمين نتا نوخش ليش تنتغير شو تك هليل واش تسموات كيرشنيري نوخش هر دواي وش دواي شو هو نوخش نخش يحكي نوخش نوخش شو بير دير صديق يو تا أبشي تا أبردين والله نوخش نخش يوخش مو يدي نوختي موات عقيتم نوختي بات أحوب آخر تقول أحدوش دلهم شلي شو دوست له هو تناخ بيربري تركون أخ بير شو يدي إذي لو أبي بيربو بوش أوكراني هو سيري دوها بير باتيجوا
هم دير داتهم أهديش لو كميل صح هم دير دو تكتجوس هتا ديش تا يحتخي يشتات يشتا بروسله ديش داسقش تجوا شو إنه حد وابشوا نحو حال ماش واتس حكيت ما تحقق داتا حوك تاخيل غير داري نحو شو قاين بولنا تجوات شو قال لك ددي شو قيل قولك يا أخي واربيري داتا بيت بوت يا أخي تو قيتش بولنا أخنا شيء دين دوك بياخد يا شو تيش خليته تيش تاني يوم لا إيش كمل يا شو تجم تعال تجدي ستويتنا الله تيش دي ستويتنا الله هم ياتش وقلت له باش دير تيش نحط يا الله أخي دير تاع تيش ولا تيش أهدي شو كمل ده هو تاع مو يردون تاع دي بيت اللي يحكوا بيدين إيش سنت كمل دوكا وين لسه Veteran sürdü kılıçlı. Легкие поведения, да, Илюша Масер. Итак, Маршал, ребята, ветеран, иди-ка елара. Кига банчоша, халатви албок. легкие поведения, Объявил, что да. там джихад. Мировой совет ученых объявил, что там джихад. Джихад сказали, значит, тебе туда надо ехать. То есть, если ты не можешь туда поехать, то джихад отменяется, что ли? Мусульман, это является джихад. Сначала откроется дорога, вы увидите, в первую очередь я и за мной такие же, как я, пойдут защищать наших детей, женщин и стариков, которые они просто каждый день пачками убивают. Sürdü kılıçlı. Sonra kapağı döşet, acem bak, üstür varsa çöng. Рамштейн, вистрелитинш. Вистрела Рамштейн. Не, соблюдаешь. Ребята, Еще сотребовали, Леон Allah, Фёкуболе, смен, если ая, ты Sabır diye, değilsin de ayet, değilsin şusu, sabır diye. Сам не идешь, почему сам первый не идешь туда? Кто пойдет, кто не пойдет, это не твое дело. Вистрелити, что под вистрелят, штиет я, Рамштейн. Qasam, sa smen, aya, lara boçi, smen, so, aro, ديكدو عندنا وقت صابر دي حرخاء حون ديك خردو عدويت شخين عشادر كسدو يسودوا حاجة أهي Ценил историю, грудь сжимается туда-сюда, дючь, хэнашадер, гвардейцела, так, мелверга, так, пюрон, сюда, калмасери, сохты, хадалгон, хажла. Именно Аллаха, ладох, именно Аллаха. Сам аэро, Аргоши масса. Ладох, хажа охты, что и грудь сжимается, дяша Аллах, угур, лек небесах, вот, сундел, цигат, сумцехуя, хажа охты. Гушион хар. القابل جماعة الشيء أقول لك عيوب ما باخذ يدات بوشك شايك ثم جات سادين تجع ستداوش حتى ساعدون شالخ نقدولا أنت إيوه تومبوش خينا دوي إي ملبو مسلمانسكي ميروين غدي الشغل يبارا قدافس ألون نوخشي под Россией хоть дико ходил, он дальше Россия ядерная держава туда-сюда в будущем президент Халаха для мусульманского мира дикхар дуэл. Типа, шейвежи шадат, и шкелбиш это иш рейзбун. А Палестине президент ой, или Лаун Ельцин, Обан шел, шлил, ладух. Смотрите, анекдот дыцон. Ладуха, эй, анекдот дыцон. Книжка Чаязи, но он исторические книжки. Существует анекдот об одном чеченце, который был настолько разочарован апатией мусульманского мира к делу чеченцев, что полушутя предложил всему своему народу вернуться в христианскую веру, предпочтительно в католичество или протестантизм, чтобы побудить Запад прийти им на помощь. Он очи ца бусобник цеве на онлайн года. Цундил мадица и умыш. Улот ажимал книжкан шеш хаздик арабский ник цаюеш, дуй научный книжк, исторический иш еш, так тяхтую руну. Мечало. Арвелы. Хара, иду назад сурта. Халиф нашел сантикун волонс охсурта хахара 21 имя, короче. Аль-Кабид аль-Йолжа, конкретно, сжимающее. 6 сказок построит дендат, и на основе этих сказок халяку халмел грудь сжимать, где был швергуй, а лишь Аллах, и грудь полностью сжаться один ашью.
ДРС Хулармштейн за пояснение. Дел резвый мастер нахуй просто нет ушемет вахожу юши церскаском, что дальше раскрутить, чтобы они сами позорились.